O le ai se taimi o no mātou whaafeilo ia loa ia atua i lea i sā ma whai ngā o lo tātua tinu. Vaenga e se o le neila lo langi o lo awhifio, ma pāpā awa i o tātou tangata i le manatu. O se taimi o mua mua, ia o no mātou whaafeilo ia atua i lea i lo tō pa ia ma lo tō ma malu. Elenga te lea, ia o le pa ia fo o lea tinu i tamali i mwhare o polo o whare tua matausi o le talavou, ia ma tō pulanga o lo tātua tinu ua mafuta mai. Ia, ai e au lava ona o tātou amata mea i le atua i temi uma tātou te osi o sia ai ni sauninga, ia ni au nanga foi, e pei o le anga lava le nā le nei whare walesi, mātou te le mua i o loa. Ai au lava o na tā pātou le i te tā, ia masei momoli lapa o malo il malai fonga a. Ia a o le vi inga o le atua e au lava o na o te whaafoi o tātou loto mānganga. Ia o na o tātou whai me whaasolo ai lea i fuafuanga o saunia mō le nei aso i le tautua lo whaliwale se o le si ufonga o le taia whau. O lo mātou a nganga whaalo la, mātou te wala awina ai o tau langona ma o tau whinangalo. Ina ia se ia tuu whaatasi ma so mātou vai, tātou te o atua i luma o le atua i se tātou tāpua inga pupu. Ona amatai nai lea o lo tātou mafutanga e tusai o le au nanga lo whalewalesi o le si ufonga o le taia whau. Tātou tāpua i atu i le atua i se vi inga o saunia. O tātou iai pea i le nei vai tau o le amatanga o le tausanga. O lea ua to ai tau nuk mai le fōlaunga le nei tūlangi o lo o mātou ngā lulu e atu ai. I le aso lo na ono le nei o whaatūranga ina o aso o le nei tausanga whau. Ia. O lo o tātou iai pea la i le piliota ma le vai tau o wheofo inga. Elenga te lea o le momoliina o whaamanuianga. Ia e te nane foi o whautuanga o tima inga. E ala fua ai la tātou whaulonga o lo o tātou iai le ni vai tau. O mana tua ai le tala i puapua ngā o se tasi o perfecta le tua i ona pō. Ina ua filifilia e le nu o le tua o Israelu. Ia tupu e pū lea lona nuu.
o le aso ana nafi sa whenga iai la mātou ekalesia ma se launga ta pena le lei o se launga e taia laina ai le whaulonga fo a ele ngata te tonu o le ni ekalesia ma le ni au loto o lo mātou ngā lulu ai. Ai ele manatu so stanga tiano lava e na te lango naina fo le tāua o nei upu. E pei ona ti mai ai ia se tasi fo o a mātou wa o sinia. O se launga mātango fia. Nei o toi whafangu mai ai le whaulonga amata a le nei ekalesia po le nei au lotu. O le a utau mawhai fo e whaasoa atu mo loutou pa ia ma loutou mamaru. O pupua ngāna o ia Elia, le perofeta le tua. Ina ua sawa ina e le tupu na filifilia Israelu. E la tau te taitaina le nuu pa ia o le tua. Pela wa o ngā tupu ila amatangai, ina ua wha uina saulo leo lua i tupu o Israelu, se so mai matavita, sa wai ilo nā te leo Solomona. Ona wha solo mai i lava lea o au ngā tupu se i ho o mai le tupu ia. Malona whale tuale nā o Isabela, o se teine o nuu ese. O ia le nāna matua ili tata i perofeta matangata pa ia o le tua. O le mafuanga le nā, o le sola mamau ese o Elia. Awa o lama le tupu mo le masiofo. Ina ia fasiotia le tangata o le tua. Manino le lei le whaitaua e o lo muri tai pea i le whaitawina o le tuspa ia. Le tala le nei le sola ese o Elia. O winga lao te fia tautalangi ai pea ma ave ai se fisoasoani le launga mai a he ata pena mātango fie le nafia le mātua o sinia. O winga ia e o mai umaya i tātou. O le loto vai. E pise i o le sola ese e lia mai i ona tangata. E fōlinga mai o tangata wa give up e toi mafuta ila na community. I ona tangata. Ai na awina mai e le tuala na angelu. E whaalua na whafangu le angelu ia Elia. Ina ua sila fia e le atua, ua lai loa lana au ona, e le ngata o le fia tau mawha. A olo na fia maua fo o se vai malu. Se ia whaau wai o naola. Ai peta iane, ua le ai lava ma mawha i le manatu o Elia ia vaenga. Ona ua manu ma lo ai le loto vai. E fōringa mai o se tangata ua le toe fia au wai se mea. O se tangata ua aini u mea mai inisi lava fo ia tauru manga ia nga ia iluma le soifuanga. O le mafuanga le nana moe ngā pepe ai Elia. Ina ua mauti noa lava ia. Ua whaasawina ia ele ngata o le mamao o le mea ua o ia lana sola anga. A se no fuanga lilo fo ilea mai i fita le tupu olo sa ili solo ia te ia. Ena moe ngā pepe i lalo le la au mawhalama le paolo. A ua awina mai le tuala na angelu. E fesoa soani ila na angelu. Ma faa la e au le fina ngalo o lana au auna. Ina ia faa malosi. Ele i umanga luenga na tō fia ai o ia. E avea ma perofeta i le nu o le tua. Nala. O le moe ngā pepe fai mai le faa matalanga. E whaalua na whafangu le angelu ia te ia. O le whangu mumuana na nofa nea i lungo e lia toi patutu i lalo. Kangu. A o le luna lua la. Na awala mai le fionga pa ia le tua. I lana ave fe au. Na au mina mai e whaaloto tele i lana au au na. Mai le upo le angelu. E lia ai. Nofo ia i lunga. Ina ai. Awai mamao le ala. E le manatu wau o maia le nei la unga mātango fie le asona nafi. E se i whaala e awina i fo e lo whale wale si o whonga le tai au fau lo tātou pa ia. O e o mawhai o na mafuta mai. Awa wa tele aina o tau whaafofonga ma o tau maua upu whaala e au mai au na totofia le atua i e kalesia ese o lo o tau tāpuai
Mautou wifo atua ilo tātou te paau i le langi. A o loo tātou iai pēr le piriota lea. O feo inga o mea alofa. O mea alofa e vaaia. Ai le ngata i lea. O mea alofa le vaaia e alai upu. Se vanga nā ua o tātou whaatinoina. O na tino mai lea. Lea lai ai. O le whaala i aule nā lea tua. I le nei aso mo o tātou tangata. A wa a tele lava o na o tātou tapu e ina o lo tātou soifua. E le manatu. Ia o tātou li lifa lava i lo tātou soifua whalenganga. A wa e le tau mate lava. O ina o lo whaatali mai le atua mo i tātou. E li ai. Tū ia ilunga. Ai a wa e mamao le ala. Le ala ua maua e lia. Mea ai whaale tino. Ai mo le soifuanga o i tātou nei. E le mai lo lava mai wha mao nia fo i alangona. E le onge i tātou i mea lofa i la le tino le tua. O lo tumu sa sai au tōpu sa aisa. O lo le leo na te wina o loa ese au le soifua maloloina e ala i le tu i le tino. A o le tupu e ina o le tātou wola whaleanganga. E ao na teleni a tātou tāu mafa whaleanganga. Tātou te tango fia i le ni vai tau. I le amatanga o na tātou wholong. Le angai umia le ala na tātou savalia. E anoa i whita o lo whaatali mai mo i tātou. E le ngata i lea o lo ta pena fo i lea li o le lalolangi. E wha lave fau mai i le tātou wholonga. O ani ana tonga fiti e tau mawhai e tau mia ai lo tātou ola. Tau mawhai ina ia lelei. E ata mai fo ele ti apolo ia. Ai pitai. Au tau lau le leima o mātou mā o ona i mea ai whaaleanganga. O ai a se whaasanga tau mai. E pei o le launga mai a he ale nai le asona nafi. O whaao Sofia ia o ta manatu. Ina ia o au mai ale nei mau. E whaasoa atu ai fo i lo whale wale se o le si ufongo le taia fau. A wala tātou malanga. No nofo mai a ilunga. Ina tau mamafa. Tau mamafa i mea ai whaaleanganga. A wae umila tātou savalinga. Whatase mole nei. O a lavani to atu ngā. O le atu tupu mai. O ani mawhatianga. Mani whaafsela vei e tau mawhai e tau mia lo tātou anga iluma. A walamani o tātou solomuli ai. E pe o la ngona na whaavai vai ai e lia. Ua musu ai e toi mafuta e le ngata o na ainga. A olona nuu. E pe ua o ona mea e le fina ngalo ma le manatu o le tangata pa ia o le tua. Aisea. Ua o mai. Ma ua le la ngafatia e ia. Ona tau ave wha aho songa le li o le lalo. Ai pe tai ane. E alofa mai pe le tua. Lea ua tātou maua lea lofa tau muli o lea tua. E whafangu mai lama ia i tātou. O whea tātou te mamoe ai. E whafangu mai lava iena i o tātou no nofo mai lunga. A ai. E leo le ai le whaarifu ua pi i niu le lei. Ai tau mawhai tātou te mafuta i lea tua. Tu atu i ai o tātou manatu. Peia ona wheta laika riso. O tau uma o e mawhatia i a venga. O ia ai malolo ai. Lea la. Wa so o ai le fau e ala i vaenga o le whengenga tua ina toi wha amanatu e sia o lea i la matu lo tuana nafi. Lea la pe wa o leo te lea tua ine i atu tau. Ina ia ta pena ai lan tātou whaulaunga i le ni tau sanga. No nofo mai a ilunga. Ina tātou tāu mafa mao tātou a ai tāu mafa whalenganga. E mawai i tātou le malosi. Mawai e tātou le alofa malanga le leo le atua. Tātou te ala mai e ina ua whafangu i tātou le atua. Tātou te wha malolosi. E tau pea mo ia. Tātou i foma te talo i le atua. E lei titi lo mātua nganga whaaftai le li e. Ona o mea alofa wha le nganga
ua tapu e inai la mātou fōlaunga i le ni tūsanga. E lenga te lea o upu moni mai la ua fio e tō matawina ai o mātou loto vai vai. E whaala e awina ai la mātou fōlaunga ina i au awane i o mātou fefe vamale. Awane i o mātou watu atu vale le li e. Awa o loo soifua la ua fio e te whafangu mai pea ia i mātou. Ai ala fo i ona o mātou maua ia langona. Ina ua o mātou muli muli atu. Ma o mātou whaia lava e i mātou watua vale. E tau tau mia ai lo mātou ola tau mwhaianga i lau fio malau tala lelei. E whaaftai le atua i le nei launga mātou mo fio. Le nei fo ua mātou launga ina ai le nei aso lo ua lofa le li e. Whaaftai. Ina ua fitia ele lai le ni tai au fau. O mātou mana waina le o ke sene mamā le li e. O na mauti noa i lava lea i mātou. E te le tu la fo ina i mātou ina ua ola pea. O lo ua lofa lea ua e vala awina mātou pule ai pea ia i mātou. Ina iau mātou ola whaaftai. E le o misi lava wha anoa noanga i le lau te lenga o tangata. O e ua e a mia e pele i o lātou manatu malangona. Ai pitai. E pea o nā o mailau tu sa o lo mātou wolti. O le amatanga lea o le isi la sanga i lo mātou ola. O le ola na e sa unia matapena mo i mātou e ala mai a Kristo. Pe ao mātou whatuatua. Ma o mātou salamoi me leanga ua o mātou whai. No mātou palelea le whaolatanga na e whaia. O le whaaftai lea lea tu. A wā uola i pia i mātou. O lou ono sa i fo i malo whaapale. O le isi lea nganga whaaftai a i mātou. A waiti ngā lavao na o mātou pi o pāi luma o lau fio mau fafonga pa ia. Ai te whafangu mai pia ia i mātou. E te saili mai pia ia i mātou. Ina ia awane o mātou leilo loa i le soifuanga nei. A ia toi māo popo atu i mātou i le māwhtanga māwhanawhana malau fio. Ua umaona e tapena masauni mo i mātou. Whaaftai. O le maliu Iesu Keriso, o lona toto ma lona tino. Whatasi ei ma lona toe tū mānu mālo mai le atua. Ua toe tutu ai pea i mātou ma o mātou anganga oti le lalolangi nei. O le anganga whaaftai le sili o mātou manatu. Le atua wa ai oi le titalo i lau fio. Popo ngā o whea ngai mo lo mātou atunu. Le ali ie wha mole mole. Se ia e whaaloto tele ina o mātou tangata. Ai mei se o loo tau mia pēe langona fefe. Ona ua wha malu mai le pule mamafa le ali o le lalolangi o lātou runga. Wha manatu e le fio. O le i loa le mea te tau na whai ai le whaia. Ma le wha taunu ina ai lau whinangalo. Ma le tau pa ia ina ai lau fio. O le anga salama mawhalea i luma o lau fio. O la mātou te talo la le atu. Ina ia e toi wha auru whale i langona o mātou tangata. Ina ia loto te tele tūtū lai mai. E tau mea le anga ua saisai tia ai o mātou tangata ai meise. O ta ina filfilia o tangata e ta ina la lo mātou atunu. E ala i upu whai o mālo. Le ali e. Se ia e wha saolo toina ai o mātou tangata. Ai meise o le wha mai o mātou longo tala mamau atu iai. Le nei o mātou oli ma fia ina ua maua tala. Ua a matao na mou ese malo mātou atunu uia wha mai leanga. A olo iai pea i lātou olo tau tonga fitia. Le atua wha mole mole. O e ua ave sea e pele i o lātou loto. Wha mawhanawhana e lau fio. E mise fo i lātou olo tonga fitia pea i tūlanga o mai e pe o na pēsi ai. Ia mana vai la au mga luenga au na fo mai le li e. Ina ia toi wha fo i si ai le malosi ia i lātou. E tupu maolai.
ma te tau i luma o lau fio ma avea matoa o lau tala lelei i le luma nai. Ngā luenga o loo fiutai tunga ai o tangata e le nei aso, ta pena e lau fio se wha maoni o lātou loto le li e. Ina ia awali tia ai o lātou whaiwa. E umanu ia luenga o le nei aso. Ai mai se fo ila mātou tautuan le li ia i o tangata. O mātou o mai lava male vai vai. E vale lea i mātou. Lea li ia wha mole mole. Se ia e fo hai mai au mea whainga luenga ia lai manatu ma upu. Ina ia o mātou tau te talai i mea tonu mai a te oele li ia te au au ina mai ai i mātou. Olo mātou vai vai le li ia fo hai mai lo file mu e wha file mu ina ai o mātou langona. Ina ia awane i langa langa. Ni manatu se se ai i mātou. Pea wha au so ina i mātou i le nei aso. Ola mātou te talo le li ia wae anu anu ai o mātou a leu ma wha le tonu i luma o lau fio. Wha mole le tu. Se ia e wha mangalo ina i mātou. Aia e anga le li ia i o tangata i le nei aso. O e o fia maua lau so swani fo ai. E ala i nis tangata alo lofa. Ina ia maua ai le saunga le mu ma le fia i o tangata. E me se fo i la tau o wha noa ia le li ia wha fia ina o la tau langona. O la mātou talo le na. Wa la tu pea le li ia i lau wha aula tanga na ala mai a Keriso Yesu lo mātou o li i man wha aula. Ma ia vi ia i pea la o fio nei se ia o atu lava i le wha mamau. Wha mamau lava. Amen. Ia, a tonu ua mai a foi la tātou whainga taulanga pupu. Ia e pe ona o tapena i nai so tātou ai a manuao e pe o la tātou parawhenga iai mo la tātou tua i lini aso. A o le ngang whaaloalo mātou te whaafeilo ia tua i loutou pa ia ma loutou mamalu. Pa ia i tū te tele na tolu o la tātou atunuu, i ona pa ia whaale atunuu. Pa ia whale kalesia, te nane whae o pa ia whale malo, mātou te whaafeiloa ia tuaile, anganga whaaloalo, e whaingatā, le pa ia i ainga, o ia te utou tama ma ainga, o ainga whae matama, e te nane whae o le usonga ia tu muma pule i tu au mala taua ainga i le tai, ma le maa o whono ti, tālofa lava. E mātou te whaafeiloa ia tu whae le anganga whaaloalo, e le pa ia o le wharanga fulu e tenane le a fio mau pū e whaingta o e sua ma le vai whanua. O fo mai tu langi sa ole ma sale au mua, ma le lau niu na sa e lua. O pa ia e tau se tama mātutua, tālofa lava. E le ngata i lea. O le a fio o li whatui, le au wa o to. E tenane upu ia te ore manua tele, ma lo le soifua manuia, ma o mātu whaala tālofa tua le ngang whaala lo tālofa lava. Ia o pa ia lava ia mai saua se ia pa ia na lenga ia nunu watu o i to taia ma to oli o le au fuelo loa ma fale podu to tofio lo tatu tunu ola na to fatu ainga tausi lea ma to te fa felo ia to foi i to vine o lo tatu e ka atunu o lo o no ina manu a wale so i fua fa le nganga o lo tatu tunu i fata faitaulanga ese o lo o vivi i ai o tātou tangata i le tua.
Mātou te whaatalo whātua i le nganga whaaloalo, i lau whionga le ake e pikupo, e le ngata i leo, le pa ia i le itu a inga sā, le a whio ri pātela, maari whilela, i teina ni fo i tamai tai sā, ia, e le ngata i leo, le a whio te akono, mau lātou whaletua, le au whainga luenga te tofia le tua e ala i ali fiso soani, mau lātou whaletua, tālofa lava. E whawhelo e atu i le nganga whaaloalo, i sunga i sea, mau lātou whaletua, pa ia i au nā le tua, le au whainga luenga, whaiwhi au mō lātou whaletua. E teina ni fōi le lava loa le nai tu vai o le kalesia. E le ngate leo le whawhailoa e atu le nganga whaaloalo, sunga i toi ina mō lātou whaletua, au whainga luenga tutofia le tua i whaiwhi au mō lātou whaletua. Ia, ma le lau te lenga fōi o le nai tu vai o le kalesia, mātou te whawhailoa e atu le nganga whaaloalo, tālofa lava. Sunga i Preston o Steiki, le ngate lea, o sunga e pikopo mao lātou fiso swani, ia mare mau alunga o le i tu o le tovine, mātou te whaafeilo i atua i le nganga whaaloalo, ia te o tō whioi o le tala lelei, tālofa lava. Ia le ngate lea, o le whaivo whautua, o loo whita i tunga i ai pa ia i whaletua matausi, sa awao mo te maitai. Ia, ma so sta maitai sa mua lava, e le o atu lava i le au talavou, mātou te whaafeiloa i atu tālofa, i loutou pa ia ma loutou mamalu. E le whangaloina i au mātou loto, ia le whaivatatalo, matua tausi o lo tātua tunu, i tina mata mātutua, o e ua pula la ngoto lo nātou suifua, o e na whitai tunga e ala fuaina lo seala e apo ina ai le soifua o tangata ina ia manuia, mātou te whaafeilo i atuai i ta māma tina mātutua o lo tātua tunu, o e o lo pōre whala maulu le muli la, ina ia manuia whaiva o Samoa, o whenga iai ma whaiva e pe o na māsani ai, tālofa lama ia te utou matua tausi o lo tātua tunu. Pa anga ma le au mea mai al si ufongo le tai o fau o mafuta mai, le ni vaenga o le aso e teinane foi, le pa ia o le atunu o mafuta mai, o le aise taimi, ia o na o mātou, pa ia tulea a wā loutou a fio mai, ma le mafuta mai, e usi mai la le whaafonga, o le atatu le pesele nei, e mo moli atua ia lo whaanga, o le tiute al si ufongo le tai o fau, le nei aso marana porkalame, ia te outou umalava o mafuta mai. Si mari whaafonga le Lion Band, le Pupuali Brothers, malana whaafiafianga le nei mo outou.
O le ua toa sifuru maraiwa minutu na tale o le tūlai lima ia o whaafia fiangane nā mai le pupoli Brothers ma le Lion Band ia e pe o na o fwina atua i fo i alo whaanga o le ni o nanga mo i lato umalava na maua mai le amatanga o le tautua lo whalewale se o le si ufongo le tai o fau le talawhatai o le taulanga o Long Beach, LA, California nei. Ai whamalulua tu fo i ai lato na ulua e maua atu tu sufafa o le mawhai ona o mātu a whailoa i nā atu o tu sufafa ona o televave fo i le alo o le computer i lunga ia le mele wha malulu atu ai pe mātou te iloa pe le iloa fo i o le me moni lava e le o whanene fo il sil whanga pa i ale atua i lo tau whaatasi mai mo le atua ilanga whaaftai ona o le mafuta mai le tautua ale si ufongo le tae o fau i le ne yaso. Ai fatalo fatu le fatas mai sunga ya tovi o petelo e lenga te leo se u sole ya Nathan Post malo lava Nathan malo fa afte tele lava e le fatas mai e lenga te leo o lau fa feilo ai mai malo finangalo e pe ona mai ngona ai de mai fan te tele lava uso e fatalo fatu fa ya tauli se fulu tai sia lenga we pati fatilua talo fa lava Chinese ta kuma tupai tuk mau. Lenga te leo misi kei tau wa i talo fa lama fa talo fa tfo il mafto mai Josefina Asia Kopo talo fa from Nelson. Ole ai le pito i Sisifo. Ia i lalo le South Island o New Zealand. Pe mo yane ia ufina. Ai fa ftai te lea Josefina tu sai ole. Mafuta mai lenga te lea fa filo ya tfo il sunga ya Domenico au tanga vai ya talo fa lava Maria Nico malo so i fua fa aftail fa tse mai e fa filo ya tfo i le fa tse mai mai ta ya Sally Red e te wati talo fa lava malo so i fua manuia minute lo tonu talo fa minute lenga te lea ftalenga ya fiaui vi tawa to lima malo so i fua manuia chief wa mai le tau i America sa mo le nei taimi after tele lava ya te ole uso i le fatasi mai pea. Malia Nico, ma lor so i fua, ta lofa, ne fo i la ua fa manuia mai, manuia le tausanga fo i la o fionga mare ainga, ma lo fa aftai tele lava, e fa pena fo i langona, o lo o ma nofo mai mātou, ina ia leanga le leo le atua, sa ati atua i ona manuia ina tele ma tele, awale ni tausanga fo. Fatalo fatu ele fatasi mai o le afionga ya tupou mo he ofo lau mua manu ma talo falava talo fa malo soifua sia to fa ono le niu malo fa aftai fatasi mai le ngata le hera pao talo falava hera ya le foi lau feilo i mai ya tupou mo he ofo talo fa lau sunga manuel to sanga fo ma watu le fasalonga mal por kalame mai Escondido California oi so tu atato manuela fiafi malo tau tua fa after tele atu po ya manuia fo tau sanga fo lau sunga le ainga e misi o fuanga o le afa savia ne tau sanga fa aftai lenga teile ya o fa feilo ya tu ile fatisi mai o tanga loa sam le ota le fa pe fo lo le va fusuanga le pua ta lo fa lava malo so i fo manuia o le whawheiloa i le ngang whaaloalo i anga su lau tafi tau talaso nga su whai tau tango ta lofa ma lo lamal so i fua manuia Henry Kovati le ngata i lea ue lese kōlia ma lo so i fua manuia nga su lau tafi tau talaso nga su u wha ta lofa mai pa ta lofa atu lau sunga al wha tonu tu la epa manuia lama lau sunga alofa tele atu so i fua nga su lau ia ma lo whafte tele anga su ia e lea whaina awale popole ia ise tūlanga o le avatu ise tala ia o le afionga le whaatonu o le sunga le o ia tuila epa sua whaaftai sua ia ele o lava maile ne iaso o lo whenga ima whono tanga i le tauta pena ina o le whaamoe le toili liu mai o le 7th le IRP lo mātou stete nei lo awai atu ai la le fionga ia le susunga ia tuila epa sua whaaftai sua i le nā whanutanga o sitoi ina o lo nofo atu ma tautal tala atu a wā auto
ia o lona ingo o so e fua ina setu suasua. Ia molo silafia ngasu whaaftai, a ia manuia tele a fuafuanga o le neia fiafi i le nasi tete malulu o lo to iai le ai masima Utah whaaftai. Lotu Mason le malu talofa, whapefo on whatalofa atu ia Iosua Ioane whanene, malol so i fua manuia, whatasimali whale tue a Solina taisia, talofa Solina, malol ngā lulu ele nei aso, whapefo le sunga a pen pi vai talofa pen, malol lava le so i fua manuia. Nisi foi o mamai le nei o unanga o mafta mai le fionga le suafa, ia, o whawheiloa ia tūleanganga whaalualu, i le fionga ia pei tau ili, ia, o le ua maua tala pei ua totongo mai le ua ma ua whawhiawhia ina i fo inisi o i tūlangi o lotou atunu i le whenga iei mamala whale nātura. Ia, tālo si e ia o lo whapena ma o vai ane le whaafonga anga ia malau whaafonga mai lau whionga le suafa. Ia, e whaaftai tele lava o lo manuia le amatanga o le nei vai aso i whi au matiute vi ia lo tātu pa au ilangi. Ai whaaftai le whaatasmai. E whatalo whaatufo i le ngang whaaloalo le whaatasmai o le whaatua ia peka tia lea na. Malo so i fo manuia e te o le whaatua, alo whaatele atu, ia te o le whaatua te nane fo i sio wari il sunga lea o ao, ia, no whaalo e te nane o le ainga whaaftai. Whelete ki, mahea lani, ia talo whalava, malo so i fo manuia, o le whaatua ia tala peli, o le whale tusi o le whale langa klopol, malo so i fo manuia tala, e whaaftai le atua o le nae e te fia mai pēa i le tātou o unanga nei, tai whaafetai si o te. Malo, en le sunga ya nia en tua o i talo whalavania, malo so i fua manuia Linet kepu, malo so i fua manuia Linet, ia, whaafetai tele lama i whaatas mai, whaatalo whaatuvo le mafta mai o si au nofo tau tolo, o whailoa i mai, talo wha lama lausasunga lea wao. O lea mo moli atu le whaaftai tele ma le whaamalo sto ina i ate oi mo le fisosoani talo whai. O lea nganga whaaftai foi ma lea nganga fia. Ia ono o lo maua pea lea nganga fia e tap pua i mai ai e sunga lea wao ma le whalitua e tainane foi o ele tua fine se au nofo whaaftai tele lava i o ele umale whaangai e tia le tapenanga o le launga na fitau mai le lei. Le nganga fia fo le na ua tupua e aise manatu ina ia whaalau tele ma whaasoa tāpenanga mai ai a lau sunga whaaftai tele lava ia whaaftai se au nofo i le whailua i mai e whatalo whaatu fo le nganga whaalalo e a lis laika tālofa lis ma alol so i fua munuia taunu unga ai ulu tālofa whaaftai tele lava i le whaatasi mai e le ngata i leo le whaafeilua i le whalitua e a Salome fili moe atu ma alol so i fua munuia Salome whaaftai tele lava ia, ele ngata ile ia Salome, ai whatalo whatu fo ia HK afuola, ma lor soi fua manuia, a whatail whatasi mai, sau lolonga, talo wha sau, ma lor lama le soi fua. Pei tau ili, ia, wolo wheiloa i mai, soi fua manuia ile ni vai aso mua o le netau sanga fau o le fau launga na tātou mawhtanga i lunga o pe ngā te whailangi, whaafitai le puri wha soi fua le tapa au le langi, i lau tau soi fua, o mawai la tātou mawhtanga mana tātou au le ne iaso, manuia fōfuanga le porkalame le ne iaso i lau tō wha, ai meise o uso a tau ma le au waa le ne iaso, tālo whai, whaafitai tele lava, i tūlanga e pe o na mamori mai ele tō wha whaafiloa i lau whionga. E le i titi a i mātau, e le ngata o lau tō whailoa i mai, ma le langolang mai a whaamanuianga i oe e le whaatauanga vale i ele ni au aunanga o se matu pala fo ele na u au tō mai a laina manuia o mātou whaiva whaafitai tele lama pei e le whaafiloa i mai. E langa le ore atua, lava singa o le nei aso, ai te nane fo i popo ngā whale nātura o lo o ofitia i pea i le au pong sama, tūlanga whale tonu i whina ngalo i lo tau i tūlangi, ia tālo si e le lofo le atua, e na ia talai puna vai o le langi, a sa ai fo ia tele ni ua, ia e na ia tinei ai, ia afi ma tūlanga whapena, e pe ona wha atua tu wale ina ai o tau whina ngalo, ua mau mawaiso i fua i le ngata o tangata,
ia a o manu mai fa ma manu fetolofina ia faia talo fai mo mo le loto pe ava va ia tu yata io ai fa ftai tele ai lau fionga le fa feilo mai fa le tua ia raisa fa ia talo fa lava o lo ta mai ma lo so i fu mo ia apineru urima ia talo fa lava ele ngata lea o le fa feilo ia tu ia i le sunga il fa fenga nga Livingstone e fia va ai tu i vasa ma lo so i fu mo ia reverend fa ftai tele lava i lau tau lango mai ele ngata lea ia o ava noa foi o maua mai ia o lo tau faiva ia le tau mateina lava le pisi o tau i o tau tiu te fa le tala le lei o le fa ava noaina mai o se teimi ia e langona ai le mawhanawhana i le ni o unanga fa aftai tele ai lau sunga le fa whengainga ia e tusai o le fa tasi mai i lea teimi ma lea teimi fa pena fo i le ni ia so lo whangia le tua faiva o le tala le lei o lo ofina tua i lo so i fua teinane o le whare tua a wale wha lau te leina o le whinangalo le tua le ngata o le lafu mai moe o lo ai lalo lau lua le tainga ia a o le lau te lenga o le atunu e au i ai le upu so i fua o lo folofolaina ta mau ai ngai na pe le tua o faiva fa aftai e fatalo fa tu fo i se tasi fo o sui o le nei au nanga o toi fo i sa moa i kafi o lai mahina talo fa malo so i fua aftai tele la mai le fa tasi mai sia wo ya na ftalinga ya ta ele o lo fa tasi mai nuia le tau sanga fo i lau to fa ta ele tuna tu ya sopo ya o tama matu e tausia upo le atunu la tu te whaile leina ia le ua mafuta mai mo le atu ele ngang whaaftai i lau tō wha anga le atu le tau sanga whau ia i whaiva whai o lo whianga iai le ngata o le tau tuaina o ekalesia ia au te tonu i a inga whaaftai e manuia ia e nei whai a fiafi ma lava singa uma whailo ai mai al whaletua e tala Bailey ma alo soi fua manuia i le langi mamai lau ftelenga soi taina ne foi sunga lai tu ila e pa fa ftai su malo la mo tawa tai fe au mo tiu te ma sani manu e tele la o nanga pe foi la por kala mele ne fia fi manu e foi sa mo mo fa fonga anga malo so i fo tala after tele la vai fa manu yanga mo fa fe lo mai foi ya e fa malu lu tua misi foi ya ta tu langa lea o le sifi insinia o le ni o nanga fa tu ya vira su ala lo ia o lo fa foina dato masini le ne yaso e fa fte tela tala tu sai o finanga fa felo ai mai elenga tele o fa felo e tu e le sunga ya kale sumu le ota talo fa lama kale ma lo so i fua fa fte fa tsi mai le felo ai mai a telenga ya ta ele tuna tu ya sopa manuel to sang foina ma lo soft talo fa lo telenga so foina ma lo to tu ono sai fa manuel le tu inga luenga fa pele fionga fa tonu tu ila e pasua ma tina o le ofisa ma malu manui tele so i fua ala iloa e le vangana ftelai e lau ftelai ngal tamatua ma lo lava le malele ma le vangana ftelai fa afte tele lava manui fai va le nei aso patalo fa tu ya rupi la fa ele le ngata leo tui ti sina pati ave talo fa lava ma lo so i fua manui fa aftai fa tsmai asu lau tafi tau talaso fa aftai lava i lau fionga fa mangalo mai le toi inga alo fa tele atu mo lau fionga ngasu a leiloa wale atu matangi fina ngalo i lau fionga ngasu i le tūlanga e le o vaenga tau au no tātou whelangolanga mai ia i le vaenga o le atu matangi ma le atu popoi o le fina ngalo le tūlanga e awole atu vale ai pe fa manua lia ai le ngalo fa afte tele lava fa talo fa tu fo fa smile fo tu ya cheuli le fi fa tai talo fa cheuli ma lo so i fo manuia a pulu se aso sau vao talo fa lo telenga a pulu ma lo so i fo manuia ya e fo la wa fe lo email to mai ta ya cheuli le fi fa tai se tu ane ai lunga vera fa mo so fo mo nei lo telenga so fo ina vi ile tu nei e mea umalamba o le a fianga iai talo fa lava fa aftai tele a chuli fa manatu mai fo ole vaenga le ia se tasi o no vi ia ele mo i tātou nei ele se tofile na o le tangata e pe ona i fa manatu mai fa aftai tele ani fa aftai a o vi inga
o le tua e ou. Tai. E lenga tele o le whaafeilo ia tu a Francis Williams. Ta alofa lava Francis. Ma lor so i fua manuia. Whaafte tele lava i le. Whaafte mai lenga telea. O le whaatasi mai o Ezekia and Lina Asi ta alofa lava. Ma lor so i fua manuia Ezekia. Whaafte tele lava i le lango mai pia. Ma le whaafonga mai pia i le tautua. Le ni whale walesi. O le siu fafonga o le tai o fau. O leo toi 5 minute o na tā leo le tūlai lima, ia mamai atu le vaenga il whaafeilo inga o lautou pa ia malautou mamalu e te nane o sa mātou upu, ia e le whaingofia lautou whaatasi mai. Ai usi mai whaafonga, ia o le isi le nei pese, e whaafiafia i nā tili ai o tō whinangalo, e te nane fo i lantou o lo ngā lulue pēa i le nei vaenga o le aso. Usi mai whaafonga.
Ua 2 minute te ai nei le tūlai 5, por kalami fofoina o le nei fiafi, e le tautua lo wharewa le se whango le tai a fōa afa le tūlai 5, ia o tātou whaalinga whaapisinisi. Tā li talia pea tātou tala mai lo tātou sui o lo i Samoa, ia, whapea la o taunu mai, ia, ona mamori nā tūlea a wālau tau whaafonga anga, ia pea tā le tūlai ono, afa le tūlai 5, tātou whaalinga whaapisinisi, tā le tūlai ono, tātou talafou mai Samoa. E whaawhiloa ea tūlenga whaaloa, lo whaatasmai o sunga ea Dave, seu I whale mua, tālo whalawa Dave, mālo soi whomunui, e lenga te lea, ia o se tasi whai o sui au wai o le whale langa global, le whane tua ea whau le lisi uao, vi mai a tālo whalawa whau, ua lo whai aso a. Al me siri whaaftai o nai manuia, lau soi fua, manuia le tausanga whau, whaaftai le whatasmai, lenga te lea, o le whatalofa le mafuta mai o oka lango, talofa oka mālo soi fua manuia. E whaafeiloa e tufu le ngang whaaloalo ia Eddie Danielson, talofa Eddie, mālo soi fua. Josefina Jacopo, mālo sa unua lau sunga o lo tū mai de foe, sa o le leil sa unuanga o Nelson, e le tapo al South Island, New Zealand, mānaia le tātou musika. Mālo whaaftai Josefina, ioi. Whaaftai tele lava i le lango mai foi ia ma ofisi leva o tele toi tu vai atu lu ai o te mana tua lisi tu langi ele tumu foi alo to motu ele island na Picton ia ona matua tele ma fa manatu le history o lo to atu no New Zealand na ele vai island na selemani ia miangu ka milo ai voi le isia so ila ia, ai me se fo ila o te misa mātou ta milo ai promote le tātou atunuu I me tourisi e ala le au whawhiawhia na le tātou malo ia pise I o nasa tele ele whea lua I lo tau atunu ai whawhtei tele a Josefina tu sai a tono whamuri eina fo te whina ngalo ia musika fo o loo momoli atu whanu whangofia I fo o tau whina ngalo ile ni vaenga le aso whawhtei e whapena whai ona whawheloa e atu le whane tua ia lau isi a lam, talo whalau isi, o mani malu lua o tau nai vekas. Ia, whaaftai tele o le nai manuia, whaaftai fo I le whaatasi mai, manuia fuafuanga o whenga ia I le nei aso. Whaminu te ei nei le tūlai 5, ese fo I le tau o I mātou le nei aso. O le pise I fōringa mai. O le ua, o le vai taule ne o le mkwai kuku ia le malulu. A va peto te maua mai I tala o le nei atunu I news. Ia e le whaasolo atule le o ngā tutonu I stete o lo I ai. Whaasolo ngā I le East Coast. I le te tele o le te kiona. Ma le malulu. Ia e pe ta ila California. O le pe ia uko e sama California. E whaisi malulu o po. Ai a ona I le au. O lua nei yeso amata mai tolu, amata mai la sto na I o ana nafi o le so, amtua asale la. Ia, e leise se mui ai, tātou te le tua ia fo I le vaenga I lo tātou te paau le langi. Ai, pe fōlinga mai o lo fete na I lava ta I o atu nuu matangata nuu o I tūlangi se amisen lava I Europa. O lo lato fina wina ai, le whatamala o tai o atunu. Ia, me se whai le United Nations I le tau lea o suia nei. Ma o lato o mai ai le issue na le climate change. Se a, wai ni o tato peane o ia ele mai lofo I se silfina ngalo le tua. Ai pe I lo ulangona. Si o vai o lo iai. E lea ngā whai ona o tātou sai le tua, ma avel whaapea o le whinangalo le tua. Lea ngā o te lea le whaaleanga ina o le lalolangi
ia i le ianga i tātou tangata. O suenga foi la skola o le tala lelei, mai la tō lo o ia, ma mai tai tuina mea na. Ia whapea o anga sala fai whaatasi al tangata. Ua mafuai o na si i le suatai. Ina ua malosi le susuru me le la, ua si tia i pasene o le vevela, ma ua masai ai le afu o lo o si o mia ina ai ia kalave ese o vaenga o le lalulangi. Ia, o le nala pe ua le mata o fia ai le malosi mai o le la. Ia ma ua le usua vai ai a le pole matu ma le pole saute. Le nala ua si ai le suatai. Pe fo e ona ia tumotu masila fia tumotu o le tātou Masa Pasifika. E ale pole ngai na ia tumotu na e atina eina amu Aral Islands. E iai le atu e lise matu walu o to e lau. Pe ua atu ngalu iai whapena manatu pole iai. Ia ona o tūlanga ia il swing o le tau. E pete iani. Tau sanga na te anei whaamumunga fo ia ale neito. E pise ua whai esi vala o le la nina ma le al nino. Ia, ai o le tau whai uinga o le lua fesifun ma le valu ai le amatanga o le lua fesifun ma le iwa. E pise ina wha lia mai fo iso enga. Le tau wha apapole ina ona ua ai eila la tō wa ainga le nāmal su enga iei. E pise iwa ka wofa kasi ia kamanga o le la nina ma le al nino. Alela ua maua mai fo ilai i nei su enga ele mamau tele atu. Ia piu faisi vala. Ia. O le tātou tālia pea lupe o mau e tusai fo i o ilonga kam popoko ia. E whatalofa mwhawhelo e atu ia moni puni mata kofe talofa lava moni e lenga te lea. Ia o sia uo siampini lea umafuta mai fo. Ia. Talenga ia whatato talofa. Malol soi fua manuia brother. After tele lava o le nei manuia lo soi fua il amatanga fo i o ngā ruenga o le nei ia vai tau. Ma le nei vai aso. Ia masalo o whawhiawhia ina o i le funga mai mana tutongo mai o whatoanga. Ia, a kele ale mau kengi inga. Ia, mai se pusa inga i le siufonga le taia fo. E whaftai champi le whatasi mai. Tala peli tai amu ia auto i oi. Ia amu ia ua vevela fo. Ua vevela fo. E pe ia ua ole mau maasani ia. E ono tala e ono talia ina ngofia i tātou le malu pe malulu fo. E uia ina ongotia i fo. Ia ai olo o mia ia vaenga e tapena ina ai le wha mawhanawhana ina i tātou. Ai a saurola al kamo o asa o vaenga ia. O le lama. Ia ua wha mautanga i fo i tūlanga o le vivela. Ia ai a tonua o to titi fo ia o atu se mawhanwhana ia te utou. Talo whatu ia mangele si maika. Maroso i fua manu ia mangele. Lenga te leo Sam taua sa a nesi taito talo whanawa. Maroso i fua manu ia Sam. Mawhatail whatu si mai. Whatalo whatu o ile whatu si mai o le tamaita ia langi o petaia. Maroso i fua manu ia langi. Mawhatai tele ai le mafuta mai 5 minute 10 minute te ainele tūlai 5 a whale tūlai 5 o tātou whaalinga whaapisinisi ia usi mara whaafonga maa foi ia o tātou mafutanga i sina musika kau kopi Long matang of
matangofia si ufafonga o nai mafine pe o nou tau whaafonga mai e la tau whaafiafianga le nā. Ai o lea ua sa wali atu le tātou temi ua se furu marwhani minute te ainili tūlai lima. O le tele a lea o lisi vaenga o lo a ngai e whātunga tupulanga. Ia, mai lava fo i le au mātutua e pe ua umala lātou tautua fo i e ala i whaafiafianga i me tau pesenga. O nisi fo i ua ta oto mai malai ua a mia le atua lo lātou soifua. Pisa i o lisi alea o lo la walunga i ai o lātou langona. Tusini ma faufaunga ia ma whaau popo i ai le fati. Ia o na langi ai le o se pese. Pe foi lao o upo le nei pese mātango fiena pe pese atua ini fo i alo tamaitai o le atunu. E la walunga i ai manatu. Pe so i fua i atunu ese. Ia ai e langona lava e le tangata ia i lona tino ma lona toto o ia o le Samoa. E momo o ai fafatu ni langi ma langi ni pesenga. Ia e awa lofai i le atunu o na tupuanga. Matangofia ia vaenga i fina ngalo fo i o alo ma whanau e le ngata o tonu fo i ua mātutua na ia tamaitai ua whai ainga. Ia e fua ina le to e maua mai nisi alato whātunga fau. Ia aolo o whaasolo mai pea au ngā tupulanga. Ia le whai ae mai tawina le vaenga lea. Soi fua mai a lea tupulanga ma lea tupulanga. O langona ia e lau alunga i manatu. Ia ma kusi engi pese. Ia ma pepese lo. Langi ele mātango fio o mea alofa le atu na tuu le atu nuku na soi fua mai ai. O mea uma o le sisi o manga male natura. Ia tenane fo o winga. Maanga o le atu nuku. O mea alofa uma le atua. Ia. Au na o tātou vivi i pea i lau na alofa. E ala ia na mea alofa whaasoa i pe senga o tuu ili tupulanga. Whata alofa atu i le mafuta mai o tau wā. Tui maolo, malo lawan soi fua manuia le ngata lea o le fionga la aun fausia. Le whatasi mai o le fionga ia tanu wasa whasavalu masina muat, malo le soi fua manuia i lau fionga, whaaftai, le tuolo soi fua, ia, ma le whatasi mai, mo le tuelea ngang whaaftai. Sifuru marfitu minute te aineli tūlai lima, e pia ana longolongo atu, a whale tūlai lima, o a tātou whaalinga whaapisinisi. Ia ai, usi mai pēr whaafonga, ia o pesenga lava nei a musika zui whiwhiloi, ia a wār whaanofonga fia ino whenanga lo, usi mai whaafonga. Se tasi po walewa sa o walu atu ai o teva. Mawhitawi ai mala utene mua o Cinderella. Na o kisili atu ai o ua whai sona ainga. Ai tali mai o i tene ua tuai. Wani nufu male whaatau pai. Tingalo uloto ile fewa inga sata iai. O lau tala muli ate a uete whaatali mai. Na e fusi mau au maloi matana malingi whaamai. Rosinda wa o ona lau mea uwhai. E tingata o ile vai ai. Cinderella, always make me cry. Cinderella, always make me cry. Ooh.
This is more than just TV. You're watching history happen. Ia, o whawhiawhianga le nā le li kaupoi Samoa, le sunga ia Sam Tukun, ia e pe o nou tau whaafonga mai iai, o le was fulmareiva minute e te ainei le tūlai lima. E pe o nou tau mai moa mai e le atala nā, e pese i e whaapea mare manato nisi, o le urua i pese alenga makaiong kau ua le li kaupoi la. Ia o lau fai lala nā wa ai. E pe e o lo o fōringa pepepea i sia ri pese i le atalena o mātu nei. Fuala i le temile nei. Ia atono o la e pepe. Ia e pe o kau iainga i swinga o fōringa o le pepepea o le ri kaupoe. O le aso manatu i eitala. Ai māloa sau noa. E pise i na o al dance floor lau tō whawhiawhianga le nai whai. Mo le toile nganga whaaftai tala i tu sai o sau noanga fo i te tala ai o tau whaiwa whaatau sala fo i le nei aso ia e mese fo i le pitola au o lo o tau ngalue ina o le whina ngalo le sunga i le li siampini ia se i whaamaria le IT se i tuua nea i lunga le ta comments in la ia lo whaapea mai sunga le champini high jump mai tawina le fete e na yo faiva fa mai ale malo e tusa ma tau pulenga tu mamao le climate change ma le LTRA 08 o le lisino fanua nu eleo ngotasi ma le puipuinga o le siso manga awa o le afa alanga ina ya tina e sa ili tupe o fea ea le fa mao ni se wa uma pusa o ngosai ia e matau tia fo ile mai tau atu le tūranga. E whata alo whātu le whata smail sunga ia langa vale, Tito. O lo o mafuta mai maa lo soi fua langa vale, le ngantai leo, le whawhei loa e te fo i le whata smail o le se usole ia sai pani amitua nai. Ta alo whalawa pani maa lo soi fua monuia. Whaftai le tua o lo o maua pea le manuia il soifua ia a le tātou mafutanga fo ia le tiute ma le au nanga whai pea le siufonga le taia fau o le toelenga whaftai le lango mai ia manuia le nei a soife au mga ruenga o lo whenga iai lo whtele atu e whawhelo e toelenga whaararo le whatasi mai o le fionga ia afualo a Nelly tai ulu malo lama le soifua manuia a fualo whaaftai o le nai maa wulunga pēlea o ino le masina i lo soifua malo whaaftai whaatasi mai tala peli o lae pepe sia wo o Sam a woi ia pila si sere va aia ale nei tu langi a tala ia e whaaftai tele la vai le whina ngalo e pe o na whaalia o tūlangala na e pio na mai le whina ngalo o le whitalenga ia whata tō sunga le li champini. Ia e sila fia le whata mea ia wao le ai whaima auto waa e lo tātua tunu ui le taimi ma le taimi ia ma asi fo i nai o nālo i nā tunu. Ai pise i o tūlangala na wa mai tawina atu. E fite e na i ai la whina ngalo e pe fōringa mai la e le o tau tasi pe fōringa mai e sa o ai le upu fo i le ana tātou tunu pe fōringa e wha alo le manga e le o mauti noa i ala tu ngā ruenga o lo whai ia pe a whai e moni la u tau wha winga ina o lo whina ngalo ai mo vaenga i o ele whaalanga nu o tātou le nā ua whaina ele tūla whono le nā o le ua pāsia ina ma ua sainia i fo i ia whenga inga manisi ia e awa ona aua pea ona aua ni i muta ai le tala noa pea awa e ia le isi tangata fo i le e avea le
e tala noa whaatasi, whaalua, whaatolu, ia, ma me te ia ua, ane le leila lo tilo tutoa I mata upu ia, wai pese I o listangata a fo I whaale ano ia I le whaatasi, ia po whaalua fo, ai a whaati ngā fo ia le vinga pea ma taulongolongo pea. A tonua te awa wai mai le manatu. Ia ona, ia I loleo ni langona whapena. E te taua ona se iafe ane a I se I tilo. Ia ma mai tau. Ia ma whatu fo ini ana upu whaatino ai ona langona. Ai mana ia tele le vaenga lea jampu wa e toi whaamanatu mai malalanga mai. Ia whaitau pea, whaalongo pea, ia tangata. Ia oai lava sisi o loo whaatūtunga tā. Ia pe ia upo o le tātou rotu le nei temi. O loo whawhangu mai pea le tua. So ia le sanga tau mia I langona whapena ai te tawana tū ilunga. Ai, sina mea ai e malosi ai. Mea ai whaletino. Ia ma whatuninga ni langona e te talai la le mawhawhau whaaloto tele I lona I tū whaaleanganga. Ia ona te ia lea ua fia sau whaalongolongo mai a kakau ma a maisona manatu e a lea jump. So soane whaalau tele el ta isi una wa mai. E whaftai. Whaftai tele ai le whaasoa mātango fie. E whatalo whatu le nganga whaaloa le whatisi mai o Willy Kalati fono ti I lawa. Maro so fo manuia Willy. E whape fo ana whatalo whatu ia mele kere soma. Ia male whatisi mai fo songa ia LNS I talo whalava. Maro so fo manuia. Whaftai le mafuta mai. O le uto 5 minute. Ia ona afa leo li tu lai. Lima. Ia pe ia ona matuse whaalau I loa o tātou putkalami o lo orio le mai. Ia o le afa le tūla lima. Ia o nou tō whangarole I tātou whaalinga whaapisinisi. Ia o le white na ingalane na o le iai. Pefo ona a mai se whina ngalo nisi fo o tamali o le atunu. Whalu polo o le tātou atunu. O lo o mai tai ma tai tuwina fo ia vaenga. O le me pito sili na whaale tonu. Ia pea whai leo malama le tangata I lana savaringa o loo savari ai. Ia atu mai fo ila I whaala tonga te tele. Ia pe fōringa mai la oni tai leo malama I o lato whatino ino o lato tiute o loo whai. Ia me whai aona o tātou si ia le nā manatuanga I lunga I whainga malo. E pe foi la ona leo toi poai se lilo ia I lau tau whaafonga mai I tala ave foi meo lo tutupu le nei malo ma le nei atunu tele o le lerolangi I tala whi ave ia I lunga o le internet o wa ova ma le fitus 4% o le whaitaua whai o le nei atunu o teila nata I le valus 4% e langolango ina le tamalu le peristene nei ioi ia ai pise I le vai atu I news a nisi fo I o whale wā lesi ma TV le ni atunu ona e pe fōlinga mai e le ase senga o le media le ni atunu ia ma le media tātou e la o le ai o senga ona o lo o pito tasi le whaingor ngā ruenga ai olona ese senga ona o le pito tasi a le media I nei ona o lo whai pāanga ma le si vaenga ese ai la ma le media tātou o le nā si le fia e whatalo whātu le mafuta mai o le whatalanga I a lau vi si o le atua ma lolo soi fua manuia lau vi I lau tō wha whaftai o le nai manuia ia whaftai telefo e ai le whatasi mai alo whatele atu ia mese fo o alo whātu si o tātou nuu le whetalenga ia fiaui vi tawa tō lima. Patalo whatu lau wangana whetalenga lau whetalai
vangana fertilizer foina i le aso lona ono o le nei o le tātou malanga tau amata o le neto sanga fau malo soi fo manuia malo fo i langi mama pa pe fo i ona amatu le whatalo fo i lau sunga le whaton tuila e pa whaftai sua malo le whato toa mau o pēr le lua soi fua wane tau tuina o si o tātou o tunuu whafonga e so se tafa e fia o le lalolangi i porkalame mātongo fia la uaunanga si whafonga le tai a fau malo whaftai le i lau whatalenga fia aui ia e tusai fo i o lau whaau tautanga mo moni mai moni atoa ilanga ngā whaaftai e leo awa noa la tātou whaatonu mo le ngā luenga ile ne ia sofia ui mo lau sila fia o lo awai atu le sunga ia atu ila epa ia e whono tanga fo i ma tai o lo o lātou whaatautaia le lakapi uni ale ne ia tunu tele o Amerika o lo fea ngai lai lea fia finei le fia le sunga ia ila epa ia ma le fia ngai a Samoa ia ma fono tanga e pe ai ma le presidente o le uni la kapia Amerika ia se i fau pea ma sanga tapue ia le toe fo i mai o le tamil sanga o le taito fito la IRP ia e le nei stete o California e le mamau tele mai mātou i le meo lo mātou ngā lurue atoa nei ia le malae whaatino ai o le mātou te ngā lurue i Long Beach e so o ama le CD le nā o Carson ia o lo o iai le malae le nā ia e pise i la o le whaamanatu atu le i mai ane fo le whaafonga mai ale tunu ia ai o le ua mafta mai tu mata e Cassandra fa moe le ngata lea o le masani ai yose talofa malo o soi fo mnuia ma le langi mama fa aftai mafta mai e usi mai fa fonga o tato fa alinga fa pisinisi o le amamoli atu Le tautua whaiwhaipea le Al Rupios Junior Canceria Market i le a o Long Beach o lo o tautua ina o e Samoa i le fitu aso o le vai aso. Te tala i le valu le tai au se ia pa ia le iwa i le afiafi. Whaatumulia le a maketi i so se o loa Samoa e te filifili ai. Maua tangatalo Samoa, talo fiti, pusa whai, pusa mamoe, pata mai New Zealand, tanga lauru au, pusa turkey tail, po muri pipi, maua le tau sami vela, mo tātou Samoa, mai le aso whareile se i pa ia le aso sa. A o le tau sami Mexico la vai e te tala i le fitu aso le vai aso. Ma neia fo i ai whai te swinga o le tau sami. Ioe, ko ma te isi le talo ma le whaspoi masima, ai alo ane i se tau sami Mexico e wha masani ai. Fa tonu se po avela, ia po le sais tu mo aso whanau ma so se aso wha ilungaina. A fia lafo fo i se tupe wha momoli i Samoa ma so se atunu o le lanolangi. A wani ngalo, o lo iai fo i tutonu o le Al Rupios Junior Market, ia le au unanga le Vico by Western Union Money Transfer. Le Western Union malana au unanga, malana tautua, ua loa tausanga. E lafo nei, e maua nei, e uma nei fo i lona wha au ngaina. Manatua, e afe ane i le Al Rupios Market malana au unanga le malolo i le fitu aso o le vai aso. O le tuatusi 5 tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. Ia pe telefoniane i le telefoni 5 fa fitu tasi iwa valu. Fesili mo le ripule o Ruben Gonzalez ia po le tamaitai o fau le leisi uawi maies. Manatua le au nanga Hello Al Rupios Junior Market i le fitu aso o le vai aso. Moa. O le au nanga lea ale Vico by Western Union i le pisinisi lea Rupios Market ma
a la foina sa utupe lo tātua tunu, po ngā whea lama o le laro langi nei, i le weekend, as wharaile, as tōna i po le so sa. O le a maua fua i fo i lau tau mawhatanga. O le silana nā vaenga e, whamana tōtu pēr, ia i mō le sila fia, e lo tātua tunu u. I le i tūlangi le Bay Area i le ai o San Francisco, o iai fo i si alo lo tātua tunu u, ia ua o la whatu ma siona li i nisi fo i o pisinisi le au maua fo i lo tātua tunu u. Ia o le wha mā a venga fo i lea o mō tātua tangata o le pisinisi la lea le tamaita ia Marietta Luana Nawa Winston ma siona li. I am a Samoan funeral home owner in the North Bay, San Francisco, Sacramento, Vallejo, etc., all over the Bay Area. I would like to let our islanders know that we have a Samoan funeral home owner in the Bay Area for us to help with services. We can travel and transport all over the Bay Area, and we can transport to a choice area of your services. I know it is a big thing to our culture to do funeral, or I call it a celebration of life. A celebration of life costs a lot of money. We have a package called Pre-Need Funeral Arrangement. This package offers services that will lock the price or lock the inflations of your funeral of today's price today for the future. So for an example, an average funeral nowadays all over the world could be costly. As someone, we do a lot of whaalolonga. Then we are looking for 4K up to 25Ks or way more than that. Every 10 years in the funeral industries, it doubles up. So if your funeral is 10Ks nowadays, in 10 years it will be around 20Ks. So, and so on. So again, what we offer, it locks the inflation of today for tomorrow. So this pre-need funeral arrangements package, we can talk about what kind of service that you would like to cover. Then tragedy happens and you will have the options of monthly payment to pay up to maximum of 10 years. You can choose a payment plan to pay it up in 3 years, 5 years or 10 years. The maximum payment time is 10 years. If a tragedy happens within this time or payment or after the payment time, you are still fully covered. So for an example, if you decided to take the 10 years limit time payment, and if the tragedy happens within 2 years, 3 years, or whenever, you are fully covered. And anybody can cover no matter the health issues or situation is. A lot of people would like to be shipped back to our homeland. That is another service that we can do. We will pick the party up and palm the party, provide the services that the family requires to have here, then ship the party back to our homeland. If you purchase a pre-need funeral arrangement with us, that package will be transferred anywhere in the world. So if you decided to be shipped to our homeland, that package will be transferred to our homeland to a funeral home of your choice. We also have packages for walk-in loved ones if they need our service. You can call us and we can talk about what we can do for you. Funerals are very costly, and as a funeral home owner, I would like to let our people know that we can help you. I've seen a lot of differences from a deceased loved ones at times of tragedy because there is no preparation. A lot of people are looking for GoFundMe, car washes, or pick the churches to help out. Do not let your family be part of that. It is not a great time for your family to do organizations. So just let us know and we will help you for any of your funeral memorial services. Ia, o tūlanga lana, hau iai lea au nanga le company le nei o tā ua, o le se Winston Funeral Services. Iai lani fesili. Ia, fesili ane mo le tamaita e o luana nawa Winston i le telefoni le na i le ofisa o le fitu ono lima lua tolu lima iwa
Ia po lana telefoni fe aviai. Tolu lua tolu, tolu tasi fitu, malu tasi o malu. Ia, o vaenga lana e ao na whaafsota iai. Ua le ngata fo ila i le au nanga lea i mea tau maliu. Ia a o vaenga e pe ona ofo mai e fo ila au nanga lea tamai tai misionali o le ua whaingoina o le Sir Winston Financial Center. They offer SWFC home loans, which includes FAH loan, refinance, reverse mortgage, jumbo loans, and VA loans. Also, they offer commercial loans as well. Sir Winston Financial Company do real estate, also like real estate investment. SWFC offers any kind of life insurance, which includes guarantee insurance for any health issues, no matter the pre-existing condition or health issues with no medical examination. We can insure someone with no social security number with this policy, universal life, term life, etc. Should you have any question, which I know you are going to have a lot, feel free to contact me. Please know that we are always available for any individual or group presentation. Ia o tūlanga na, whaiona o lātou sosoania tu oi so se tu ai ngā loan lava, LFI home loans, ia i mea ese na, FAH, refinance, reverse mortgage, jumbo loans, ia po loans fo ia i lātou ua malolo mai vai ngā au le ni ia tunu VA loans. E mawhai fo ona lātou tautuaina le pa ia o le atunu e-commercial loans po loan tau businessi. Lenga te lea, ia o mea tau fale fie whaatau mai, ia po fale fo ia whaatau atu i vaenga o le real estate investment, ia o le tautua le nā. Lenga te lea, a whai ele insuaina lo soifua. Ia o le company lea le Sir Winston Financial Service, e lātou te tango fiaina mga lue ina so se tu ai ngā insua lava. E o atu lava le lātou au nanga i vaenga ese tu se lava foi pele aiso no mela po se social security number. Ia awe te popole. E iai leanga waa i le tamaita ia Marietta Luana Naua Winston. Masionali i male laute lenga foi o le au whainga luenga. Ia e fiso swani malosi ai mo oi lea tūlanga ina ia mawhailawa ona insua lo soifua. Awalani ngalu, Fesiliane molta maita ia Luana Naua Winston, i le telefoni tolu lua tolu, tolu tasi fitu, valu tasi o mvalu. Ia unai kampanina o loo lango malosi mai pea i le tautua lo whalua lesi o le si ufonga o le tai au fau ua mafuai lava o na whaawa wina pea le tautua le nei whalua lesi ia o le si ufonga o le tai au fau. Ua toe sifuru ma le waru nei minute o na tālea o le itulai ono. Ia e whatalo whātu le ngang whaaloalo le mafta mai o le fionga ia tole foa se lau manawa e lenga te lea o le whatalenga ia whawa sau David, whawa sau Vendamet tālo whalama ua mafuta mai fo le tina o le ainga ia e whatalo whātu le tapo inga tina ia rosa whaftai tapu ai mai. Lenga te lea o le tumaita ia mafutanga mo o lo mafuta mai tālo whalama saipani amitua nai malie lau whatalenga, pe maua le pese o le ave tusi, paisho li cap, whaaftai, awi, o whai a ngā kūranga o le mamori o tusi. E whatalo whātu whai a whai e sea, tai ulu, talo whalawa, mālo soi whamunu e whaaftai, whātis mai. Se lau mānawa, talo whalawa e lau sunga lau, mālo soi whamunu e whatalo whātu whai sunga lai ti, mālo le ono sai o ulua whai tua, manu e tele le unanga, alo whātu. Ele tal le ngata ile fa feiloa i mai le fionga ya tole fo mo le toele nga fa fte tele tole fo tu sai ole sa unanga fa feiloa i mai ya ma fa manu yanga fo ya a ole mafuta mai fo ole fionga ya li mo le manu leilani pai nga li mo le manu talo fa lava high chief ali mo le manu leilani a lol so fo mo ya pe
le o whaina o tau le mu, li male manu, ai, o le ua mai tau atu pe fōringa mai ua pa le timu ia te utau, ia tālo se ia, ai moni ia, ite mai, ia, ai, o le nganga whaaftai, ia, o le nālawe manuia, e ala i le tātou maafutanga ina ua maafuta mai, le nei vaenga o le tautua al si ufonga le tai fau, mo le toi le nganga whaaftai, tala peli, wha mole so e fuina e na IT, le pese ua longo ai tuli, ona o le tata, pai longo i pule, tai taua anai. A walo wha atua i le au mafuta, thank you. Ia, o le a whaia e pe ona e wha whina ngaloina tala, o lo o wha mau lava le tātou ai ti a vira ia tūlanga wha pēa. Ia ona sa ili a wanoa, tu fo ilea, ia ma wha tinoina, vaenga e pe ona utou te talo mai ai. Whata tō, ia o lo wha soa mai pēa le uso sempini, a tātou wa ai i tonga tongo i funga lei, vai moso, vai toloa, vai tele, se ia pā ia vai usu, o le tele ua wha atau, ma freehold sold to many HRPP supporters. Ai ua matua la matia ai fi ngota ma resources e tua iai vai moso maisi e fio anga. Pei lava ole a fia o mangiangi maisi i le powerhouse. Mo i le lei. Ia, ole a se avatu fo ia se manatu i le tūlanga lea champ. Ia ai se i lua i whawhi lua i atua le pa ia fo i ole atunu o lo mafuta mai. E whatalo whatua i lai le whatasi mai o talanga ono, le lea whauatea, le nganta i leo le tumaita e a Josie Salanoa so o tanga, Jesse whaatau, pawhelio mo moisea, o le tina whaia onga ia tangi to minusi, talo whalama tangi, ia malpa ia i pe ona o whailo atu, tu suafa whaaftai tele lava o lo manuia, ia malanga whatasi mai mo le atu ilanga whaaftai. E whawhelo e atu whaila whionga ia la ulu matamua tāro whalawa. Mālo soi fua manuia Jericho Motorway. Mālo soi fua whaaftai tele a Jericho. I le whatasi mai. Whatato. O lo whaasoa mai pēr le uso. O lo longa i funga leisa le ufi tau fusi ma le aioa pia. Ua mafua ona o le tanu o tonga tongo. Ia mana tua ai upu ale atunu e ese le puni loa. Ese le puni matatongo. Matango fie. Aftai, te tele lava. Tala peili, lo o nga ili sa unoanga i a saipani, so ia te whai tusi ma ave tusi. Ele ma whai ona tu ua mea ia tala. E tu salama po ua tele vavave fo ia mionga le teknolosi le nei vai tau. Ai, ele ma whai au na whaangaloina fo i lea traditional na o mai e tātou. E sili ale ma kua i la lango le lei o le taoto ai whea ngai loa ma le api ma le peni. Ai sa saa uma i ma whauwhaunga. Ia, ta ilo iai. E se whina ngalo saipani. Ia, me se fo i oe tala. Ai, e pise i o lo iai a nisi o lo iai le nganga le na. Ai whaaftai telea, whaaftai mo suanga. Ia le whailaua mai le mana onga o Rosa. Please your CD on number 2 mo le aso whanau o Lay Petrus and Tuangane ia Ricky aso ono Januari whaaftai talo whai. O le whaatino i se teimi. O lo iai nai pese ua fau mai tala peli ia o le nae ma whailo i atu ia le whalitua ia tala Rosa ia whailo i atu fo i le ngang whaaloalo ia tofai ro peti ma lor soi fua manui ila o fionga tofai ono whaaftai le atua o le nae manuia ia ai whaaftai fo i le whaatasi mai whaatalo whaatu fo i le mafuta mai o mata pū lenga tamate lenga te leo lea fionga ia tuala whaapusa reti manu
malo whaaftai tele la mai lotou patasi mai. Tala peili whaaftai lama so se teimi lama pe umar porkalame. Ia, na mila sa unuai whaapea tala. Ia, o te mana tua ia se tasi fo o tina o sia mato e kalesia mana upua e whaangalunga tā. Ia, ia ele a whaina o mea e whaapea ngā ma whaapea ngei. Ia, ai whaaftai tala e le e whaatinoa ai mato te le i o ese male nei a porkalame. Whaaftai tele ai lawa whionga tuala e tusai o le whaala e au mai fōi. Ia, whaapea fōi le uso ia saipani. Ia, whaaftai. E whatalo whaatu i le whatasamail tumaita i alo isa whaamausili. O lea lau e tu tonu o lo tātou whale nei ia sui mai le stete o Seattle. Washington e. Malo, whaaftai tele alu isa o le nā ua i umanuia ngā luenga sa whenga i le nei aso. Malo fōi whaaftai le lango mai pēr le tātou whale wale si nei. Ia, lo mori ato lo whaanga o Rosa i lau whionga li mole manu e tu sai o whelo inga fo i lungo o leo penga te whai langi ia e teinane fo leo o unanga wha awau a le si ufonga le tai whau le nei aso ia o le a mo mole atu loa la le tātou song request mo mole e tali ai fo i ia le avenga tu se o uso ia saipani usi mare whawhonga. Avetusi a upu safa muli muli watusia yo wa lofa anga mata titele lo suafa ai mai ele o watu wale tali ma Yesu ngamoa wadua baya sotalu na abantu letusi maletu peolo afifia ele o amtita maititi jesunga tatele otoela Seina ayau aesu ipise lo fatu ele o amtita maititi eta alota fiti atavu suma Fatamali Tezuma tatile otoela iti Aina wa emaua ole tusi wa efesi linya sungala usaini wa ese fo ilea tusi ani etile masani ai wa oso ifolo masalo le ave tusi le supakaku Wahia Valeana Atua Uya Lea Masesina Mamoe Ele Oa Sita Maititi
sunga tatile otoela iti te faasena ayau aesu ipisesi lo fatu ele o antita maititi eta alota fiti olata vusuba efa atamali sesuna tatile otoela iti hani ea ele oa una tusia le tusi lea uoti ngā ilo loto la umana mea sila foi oe la upele ile tusi ele o la usaini foi lea wa e masani iyo winga ma upu fa atamali hani e sua malia o utusi e atupu yo tino la mona maniti suma e tolu sisi peni na fifi e le tusi na o mamatu malitasi le papa falawa na jotongi ya ile ave tusi lea ua ia tuia o fatu aua e te talia le pola e motu maitua e ese lo fa maoni a te oe la umana mea alo fatu moi ua e faitama o loi mata sunga ilo le malama lama faapea o leanga itanei wa olengi ya lola lele o ya ila poloka le maketi ifungale Italia io sensi abetusi lele alofana o alofane maititi te sunga tatile otoela iti te faasena ayau aesu ipisesi lo fatu ele o antita maititi alota fiti olata vusuba efa atamali sesuna tatile otoela iti olata vusuba efa atamali sesuna tatile otoela iti Ia, o le nā ua tau mai mua mai. Ia, i vale a lofa foi o le au whai tusi. E pe o le pesena tārsanga ina le uso ia saipani. Ua umana tua ai la, o tātou iai i le vaenga le o whai ngā tusi. Ioe, ua umana tua ai la le oke alisi lo makua i langa kama. Ia ua uma fo i la ia suenga o le tausanga. Ia laku silo makua i le launga kongi a lana tama. E wha le lei le tūlanga o na ia le manatu o le lo matua. Ia o le le lei se tūlanga o se ana tama. Ia fo i mai lo le whali. Fo i mai la ia ka mai ka e ua mua le lo matua i le whali. Mana tua fo i la wa so launga tongi. Le koe angos ka mai kike e avese api ia onga i na le o ai fia ma. Ia. E fo i atu la ia. Ia si keinge fo i wa umare launga tongi. Ia. Ua sa wha i mai le lo makua manga api a onga. Oke lo mo le lo makua. E le ki o wha le kongu ngai. Wha le kongu i unga au. Se vai ngai api.
Se su e aku lau pepa, ngā o kosi, su e aku le lau pepa, kia poe, su e aku le lau pepa, kia poe, ia ai o wha upunga fo ia, my dear friend, dear boy, ai a wha upu lai lo ma kua kako ia, o le nā, ia o le otel nā silo matua, pe o mana tua ilanga o whai ngā tusi fo, ia ngā wha le kongo al suenga, oke lo, e se vai ngai api, ngā su e kua le lau pepa, kia poe, su e aku le lau pepa, kia poe, ngā kia poe, au mea e kia o le aonga whai, ai mā lo la, whaaftai, mā lo le, sua fo i lungo tātou e vanga i le ni e fiafi, e mana ia fo i nei tūranga whapea, i le ngata o le toe tō mā natu i mena tutupu mua, ia, se ia o mai nei vai tau, e whamali atu rosa e tūranga o le pesena e talo sangaina, ona o au o whaasolo pea ia tapenanga o masini mo le whaalelea pea o le au nanga le siufonga le taia fau ia o le mafuanga le nā o ele i o le tapenanga i le toe au maia o pēsenga na loka i lisi computer ia i te tonu o computer fau ia iei nei le temile nei ia e whaamalulua tuaila i le tūlanga lea ia au nei le umaua pese le CD le ana e talo sangaina ia ai pe atau e male manatu ia toe mawhawhawane se si pese whailoa mai ia moli e pea e le ngata o whaamanuianga o aso soifua o nei tuangane ia te nane foi o se uso ia li marimanu e pe ona e mori mana o mai ai ma e talo sangaina ai fatalo fatu le fatas mai mareta peni a mina malo faftai tele a mareta tu sai o le fatas mai le fianga le swafa ma le finangalo e pe ona mauatu o le tau lai fatasi o se menufeso a vaenga fa upfai lea o te pena mo le palota lua fe lua sful matasi o se malo si anga lea e ono malu e lue ai le tūlanga wei nele mata upule i fanua ia ele fasala esese langona ile tūlanga e pe ona e saunoa ia i lau whionga suafa io au noa ma se manatu fo ilea e se itu e fia alu loa alato ai o mai o pongi fatasi le tū le inga o le wha moe ia atonu ai tau i le tūlanga le pe ona e saunoa iai pei ai matango fie tele le tūlanga e pe ona e mori mai o tūlanga na e ao ta pena iai ia vaenga wha upwhai ia ua a matanga alue ina le nei teimi o le tātou alo atu mō le whainga pālota i le tausanga ulumana iai ai whaaftai mo le tō whaela o whionga ua whaasoa mai lo isa wha mausili tālofa Mr. Suifuaina manuel tausanga luas fulu lau sunga ma le whatua ia rosa tālofa fhoi le whioti Mr. Tuila Epa whaaftai sua ma lo le tautua atunu mo i mātou uma o lo mafutatu bless evening everyone ma lo whaaftai tela Luisa e tu sai o le saunuanga whaafeilo i mai ia le voi laua moni mai le whanonga o le whianga tole a fose lau mānama mone se ita mai la ta pese toi faafu o talangona pai malo tuto tasi en matalena asuao e fa manuia tu el tau sanga fo na malu ile au mafuta uma fa mole ia ole asa ilia ku faafu langona ia ona momolia tu lea Diana longo Leo Williams talo falama e lenga te lea o fa feilo e tu mafuta mai ia o te mai ta ia ana kose talo falama ta ia na maana ma lo so fo manuia after tele lama ile mafuta mai e fa feilo e tu foi ile sunga su e kopo ia lotu a inga amu ma lo lava le so fo manuia e la sunga lotu after ile tu o lo mau lunga pele o ino le masina i lo so fua ia aton wa e malo foi faiva manga luenga o le nei aso ma lo nga lue ma foi a inga ia anga lele atua ia i whainga malo longo le nei fia te nane o se te mo le nei po ila lafo aito ia tino i tō whanga a wani tia pēle anga le nei o le tātou te pāu le langi ua fuanga o la whianga iai pulo ama
malo whaaftai tele, whaatalo whaatulo whaatasimai, malo soifua manuia. Tangi tō minusi, e sa ole lei lama le tō whae lau sunga whonga le fiafi ai maise le music master. O le ta auto le lei malango le lei le peni, e maua ai fo inisi up. A ua lofa e momoli ai i le tusi, pe a whai e malingi loi mata ma su ai lau pepa o le tusi. Ona tusi lo lea o upu o le nā ua momoli atu o lofa anga i loi mata malingi. Manuia le po, ia, le valea ia fina ngalo fo i o ila tōna mua i malai i tūlanga whapea. Wai moni le lei al fina ngalo tang e kusi are kangi e ke ia le tusi e ke ia wakangi e le lei ala le tangi ia wha umare tusi a kangi ia ke aua moe ai ai maua maila re koinga o ia wika fiola ia o kama voi la na yaso ia o le lau te tele i o la tō fusipa ia e ke ia ufa ka vale le fai kusi il fusipa ulau kere o koinga ai whaaftai mo le fina ngalo tangi e pe o le whaasoa mai whaafeilo e tu le whaatasima o Amiko Scanlon talo whalawa Amiko ma lol so i fua monuia after tele lama i le mafta mai ia o loo feilo i pea tu mai ta il whalanga klaupo ai mise o la tu fio fo inga pa talo fatu ya ngese noa talo fa ngese ma lo lama so i fua monuia elenga tele o tu mata ya mona tu il tufunga talo fa mona ma lo so i fua monuia koe mga kua i fo i la aso au ai le i aingi ke le fongi iwe mo i le lei io e fatalo fatu fo i le fatasi mai o se tasi fo i o sui ta alo le tatu taito fitu ala manda motunga ma lo so i fua monuia ala manda after il fatasi mai of tele atu ya oi ma na yo matua elenga tele o le fa fe lo il tuma ta ya lua o soli talo falava ma lo so i fua monuia fa aftai fa pe fo ona fa ta lo fa fe lo ya tu ya vai lei Winterstein talo falava vai lei ma lo lava le so i fua monuia ya se pese mai a John Kalikali fa aftai o le lei o le asa ilia kusia uo tonga le na John Kalikali o le vo ili toe feilo ai seli e fa talo fa tu si o fine le mafuta mai o kilani New Zealand talo fa lava dia nike ma lo lava le ngi ya kali aku sau kolo mai e fa aftai o le nai manuia ano fitele atu ya te oto ina e fa pe fa vele atu ya Mele Brown talo fa Mele ma lo so i fu manuia after il fatsi mai ana kose mo ia mfa sa o ile angale le o tapa au langi ona o le nei o tatu tu vai mai ile nei masina mo to sanga lua felu sfulu sa o fa ala le la utelanga brother so foina o te fatalo fa tu pa ia mo mamalu o sa fa inga sa le sunga le fatonu brother tu le pa fa te sua male fale tua le sunga le presidente se pulon tau vasa mo le fale tua sunga le fa fenga inga mo la tu fale tua male a inga o le tua e fa malo tau tua fa te mali ile lua o unanga wa se ai o le tau tuanga ile nei fiafi alo yo o lua faiva fa tau sala ai tap ai le mamalu o le atunu alo fa tu mo le lua o unanga malo fa aftai sa no fa felo ana ya le lava fo i wa fa so polia lava mulia uma ese tu sai o fa felo i mai ya te nane fo i o le au nanga al sa fa ingal sa radio i California nei o le toile nga fa aftai ya le fo ya wa e le fa ngaloina lava le pa i o le atunu ya o lo mafta mai e mo le toile nga fa aftai ma lo sa no aftai fa felo i mai aftai fa mafta mai ya e po ai lango ina le manatu fatalo fatu ya moala lebi le ngata leo e nesi tu sani ana kose fetau ya lo o mai male tangi o le ave meli i la utusi sa la fo iai wa umale Christmas ele io o mai se tali malo lava le fa malo losi malo aftai aleluia sape sua
Malo so fo manuia aleluia. After tele lama ile mafta mai. Luisa ova fainga mori mana o Lady Tole Foa. Mo ile lei. Ia. Ai sa wei mari whaupunga. Se I whaafu e langona. E fau fo isia manatu ile nei tau sanga fau. E tutupu a au I whanua pe iho ia upu. O lea vai tau ma mea fau e ali mai. Ia. O lea sa ngata alo tai lua whaapena o le tino o le tangata e whaafu. Pe alu e ngalue. O le afu. E pe alu fo e taalo. O le nā lava. A lea la wo mai le nei tau sanga lua fe lua sifuru. Ma fai fo ilanga whaafu la ngonga o le whalalanga kropu. Malo, ta te fia I loa pe wha pe I. Ai whaaftai. Ia. Le was 4 minute te ainele tu la ono. Ia. O si mai lola whaafonga tala. O le pesel nei na e talo sangaina. Ia ea walo whaatua I la au mafuta. Ta
Ia, a tono le nau whaamaleina le whinangalo tala e tusai fo i o le pese na e talo sangaina. Ia, o le whinangalo lo isa whaamausili, o anga lama o le lua sfulu, sunga le taitai Mr. Soefuina, pei ua misela le sosolo o whaamalo sitino, le ua iai tene matu. Malo, i oi, e talo sia o se misela hola, ai leo se misela e pe una valus fultasi e ua avei, ai whaaftai mo le whinangalo luisa, e whaafelo e tu lengang whaaloalo ea Filippo, leo lahi o lo whaatasi mai, ma lo soi fua munu e Filippo i lenga teilea, o le whaafelo e tu sunga i le toe ina, malo lo manu malo sunga ia sia e vile ta lofa lava i lau sunga le toe ina, malo soi fua manuia, aftai le tua ua mahe a foi fuanga sa whenga i le ni yaso, ia, malo le ngarulue, whaaftai tele lava i le whaatasi mai. Ia, o whinangalo tala, ia, atonu o le nā lava e whilo i ane o tau i lau tau pitola au o whenga i fo i le aso, ma le aso, ai whaaftai tele lava. E pei o le whinangalo o le uso ia whatatoo, supa tai tū lau talofa, malo le soifua manuia, whaaftai tele lava i le whaatasi mai, tuala whaapusa reti manu, ia o loo whaalongolongo atu i mātango fie, ia o loo maua nai timu e fisoswani i le mū ia i mātou i Melbourne, ia o na paua foi o le amatanga o le luasfulu, i oe mo i le leia, o le tūlanga e pe o na ia i pia i nei aso, ia o na manatua foi lau fionga tuala. E le aia se afie nofo a tupu. E alao na tutupu maftianga whapea. Ia ona o tangata lava foi. Ai o le te talo ai na ia wawe o na tineia ia whaalawe o lo so o ai si o tau atunu. Male manatua ina ia maua i lātou na whaatupuina ia mālaia. Ia ma ia wawe o na whai i ese fuafuanga ai whaasala ina i tūlanga whapea. Leanga ua mau so i fua ele ngata o tangata. Ia ai o mea ola fo ina whai ele atua. A wale wha amatanga o fia ina o le lalolangi. Ia ma le vau e pe o na tu e vea mau lato tofi. O mau uma ia so i fua. O ia mea uma na whai ele li. Talu aile le o la maa whangafa o i lato na whai ia tūlanga. E whaaftai te la tuala e tusai o le whinangalo. Ta to'o, o lo whaasoa mai pēa whinangalo le uso. Tau tuana, o le whai unga o le masina le nei e wha angata ai lau lesi tala i le palota lua whelua sultasi. E le aise toi tolo po o le aso, ai mise tātou o lo alala i whafo Samoa. Ai e fia palota. Register online Coco election Samoa ki usu. Malo. Ora mele o te fia ai pe ma o mauti noai lava. Ele ave se ale tofi siampini malausunga. Le anga ele ai se o tali atu i la usu. Ora me ale i lo ai o siampini fa mau i o i ala usunga. Ai fa aftai. O le tūlanga la o le fa tope atu ai la se fesili tūlanga ia fata, fa mata e fa maoni. Le ofisa o whainga pālota. Pe a whai e fa o ngā la ia le electronic e whai e tūlanga ia. I oi, o wai te tau whai ana lualuangia mo ni masalonga. E whatalo whātu i le whatasimai o le ta emisiona. Le sunga ia whai a langi pale sosua. Tasi fo e woma mai le ni au nanga. Ngā lol soifua manuia whai alanga. Aftai le atua le nai mau runga le soifua. Le au ina le masina le soifua.
after tele lava i le whaatasi mai pēr. E manuia fuafuanga o lo whea ngai ma au sunga fo te emisiona e tusai o le tautua i le ekalesia ia ai whapea fo i tiu te whale ainga. Ia mga luenga fo i o lo ngā lue ai whaaftai whaatasi mai. E whaatalo whaatu fo i a fulutone tito ma lor so i fua manuia fulutone whaaftai le mafuta mai. Lenga te lea i o le whaatalo whaatu i a tau sala fo i ma wo mai fo ni o unanga tu mai tai o hana ma tau tia ia ma mai tai o lita ia ma lo lava fa afte tele lava ile ma afte mai fili ma lo sa nele ta lofa ma lo so i fo manu fili ma lo afte ile fa tsi mai ia ma lo fa afte tele a ile pa ia fo i le atunu e tusai a me se fo fa langa klopo yo la to finangalo pe on fa so a ia e le nei vaenga o le tautua al si ufong le tae fo luas fulu minute te ai nele tu la ono ai o vaenga e pe on fa so mai champ e mi se la le ta o vaenga na o si so manga e tu langa e pe on o la le mangroves tonga tongo i lo tātua tunu, le wha solo atu alna i le nai tu o whaleata. E pe ona e tā uaia fio angana. E moni le leia, o le amatua i whaaleanga ina, vaenga o le sio manga. Le anga e o te manatua, a o fou, a tono e manatua fo i e nisi, le te mina whaatawina ai matuuina i lalo le whalitan malo le nā o le sunga ia sua simi kari i songi whalitan malo tele le nasa e ta o le tia whau o no fuafuanga fo ia le whinga malo le fionga ia tupua tamasese efi ia a o tū lai mai lona sua whale na ia tupu ola efi i tofi pale mia fo ile na vai tau e pise i o fuafuanga la sa whenga ye e amata mai tuol tonga tongo o le a ave ese umai e tani te tele na ale mōpili ia ai whaasaua i nale ia le whale tani malo aluatu i nā i le tūlanga le nā pe e le alo i le ngātai whale e pise o inana a matna la ngona i fo le te ona o le a whaalanga ina ia tua whale i meo le siso o mga i tonga tongo o le ale toi mauai ia le tamau a inga na tu ia le atua o fi ngota ese o lo ina o le ipo o le tungane o le pipi whaatasi ai la manofuanga e tautu fua ia e pe o le anai e tele ai o le ngate whale ma le sami e tata a i tai le sami ma le vasa lau e o lo le taimi e tautu fuai ia o nā ngai mai lo le iu tei tonga tongo e pe o le a misi umaina e o te wha lua ina o le whinangalo to i tūlanga ia e tātou tālia ia lupe o mau o lupe o pupula ma lupe o le taulau mea ina ia pe o le whinangalo o le fionga le suafa i vaenga wha upwhai o lo o tūlai mai nei liu ngā tāli tō wha le taulangi sula whero peti tō lea fua tālo whalava mā lolo soi fua manuia whaftai le whatasi mai e mo ile mea fata a lot of to be desire and a Korean system and height nga ole talitonu lama ile upu ya e pe ia na tamo fai fa lau tele atu lo fina ngala na momoli mai le amatanga on tatu fo ile isi vai ngai pe ona e fa soma
o le fina ngaloa le whianga ia pei na ia tutu whaatasi vaenga wha upwhai e o lo iai nei. Tu lei whaatasi sa lato manifest. Ia I tu ainga strategies ese o lo o anga ia ilunga se vaenga e tu lei ai le afo le anganga e manui ai le tunu. Ona tātou o lole I se tūlanga e whawhiawhia I nai o tātou manatu. O le a le tino mai a vaenga e pe ona o tātou atu ngalu ma popole e a ili nei vai tau. Ina nei whaaleanga ina mea alofa le tua. Ia ona o le asosi o manatu. O a foi tūlanga e whape o ati na e manui ai mai. Le anga a tātou wa ai le wafunai matautu. Ia. Ngako ola uma mai le tunu uma uto soifua mai ei. A tele ava e tawa ile o nisi fa ava yaso e tula I mai ana le wafu. Ele ai ama se va. Se vanga nala o tātou masani il fai. Tau sanga pe o le temil na tele ei va e taula ile. Ia le upuna va pea ia o tātou mana ile wafu o lo fai mat inga o waa I le vas Pasifika e tūle ia kiliva ina o te mau a inga I atu motu ese o Pasifika. O le nai fiti. Ai e whae te fo I so una anga I eini manatu I tūlanga. E pawa o le talo pea ina ia o tātou maua le fe oi I upu whai I pāti o loo tapu e nei. Ia manuia se tūla. Ia ai le ngata fo I lai lea. A mau popo fo I la pāti. Ai le o ngatasi ma whenangalo lea tunu. Ia e whai wa valeanga luenga nei pāti o loo fau nei. O le tūlanga la le nā e mo mia ia le tau whai te talo. Ia ala mai alo tātua tunu. E pe ia upwha mawhanwhana o le launga mātanga o fie na whianga ele mātua I kalesia na fi le wo uwha lau te leina. Ia o langona tau mia, o langona fefe. E nā lai whawhangu mai pēr le tua e pe o na whawhangu I lana au na le perfecta ia e lia a ua sola ese mo le nu. O na ua lamatia le soifua. Ia. E le whapela o sola o kako kangaka. A ua sola le ata mai o ati o pe o lea muanga ngana. I langona e tūle I nai lea mio tonu o le tua. Ina ia awani tau mie le fefe ono ni whasalanga ua whawhatu ai tūla whono I le nivai tau. E whapea o le a saisaitia I tūlanga o le o whasalanga I nivai tau. Ia se tasi upu vale I le whainga malo o lo iei nei. Ia tātou talo mo ia vaenga. Ma nei matavu I wha malu e le ngata I leo whai unga tau ili malo la mal soifua manuia paftai telea le whaatasi mai a te urua mawhine. Ana kose, we just had a little storm a couple of days ago. Definitely we need a lot. Of these blessings, so it can be helpful to put out bushfires that destroy people, belongings, and lives. We had been taken because of the result of devastation bushfires. We're trying to stay vigilant and watch out for any fire emergencies right now. Kalofai. Talusia ia. Talusia ia le vaenga le na ana. Ina ia o mai ia ini mea alofa le atua e ala I te munga. Ina ia vaveo ne fo ia whawhita auli. O whaitau fo il temi umamai. Ia ini manatu fo ia nisi al tō atunu. E pise I wo lato whaupuina I whaapea. Oni mala. Ona ua ngai le taita inga le pale mia malana administration o lo ia I le vai taule nei lo tō e lango ina
ia ni vaenga e ono atangia mai ai se whatau te e le whinangalo le tua i whaipoiponga a le tane ma le tane ia ma e tūlanga whapena e pe o tau sirfia o le whautuanga al si ufonga le tai a whau e ao na o tātou whaitete e la lafo ia manatu i lo tātou tua le anga o lo sila alofa mai pe le tua e moni lava foi o tātou o tangata o lo o tātou whaia ia winga pa o se tau foi o se toa foi ma lana fio e onu sa ia ai o le memonia e pe o na o mai pe o a tātou a miongo lo whaine e lofa mai pe le tua a tātou ilo to a foi wha maunga tus to singa pa ia ma tus sa ia e awa ona wha mawhanawhana ina ai o tātou loto i meo lo tutupu mai loa i ne ona po ma lo tātou tiutela i o tātou te talo mo le lau te lenga lea ina ia tāo fio ia ngama ia tua masani ai mai pese i o whaipoiponga ia o le ale whataunu ina ai le whenga na o sia apera amo ma le atua le na whapea mai ai le ia upo le whenga le na o te whaato te leina lau whanau ia pei o whetu o le langi ia ma one o le sami o le matawhanga ma nino le leia le covenant na alo tātou o tua ma ai o le whaiwale nā ma le whaau na e kalesia wai pe se i wai ai e kalesia o lato langolango ina o se tu whanonoa le nā le anga e le te tau au na apo e mo ia o le alofa wai whai mai si e kalesia o le alofa e whatau no uina ai le ai a te tau e whaatino ai o na ia langona e pe o na langona ai ia ai o tūranga na o le whaatasi mai o tama malo tama malosi ia pe fo isa asios malo whaftai le whaatasi mai ia o le a vai foi ia o si mai o le whaafonga o le whaafiafianga le nei al sunga ia John Kalekale ia momoli tuai whaamonianga al tumaita e rosa ia e whaamanuia ai le aso whanau o le ngata o siona tuangane ia a o siona sisin lor na e fionga ia ali male manu lei Burgess o lo whaamanu tuina le so lo whangia le tua le soifua tului e le ngata o le fionga ia ali male manu ia a o le tuangane o le tinao le nei a inga le sunga ia Jakopo ina ia whatu mawina pea le no whaali e tā vita i whaamanuanga le tua ia e ati atu ia i le soifua e toi mauai nisi aso whanau se tele le lumanai si manan whaafonga le ali tonga le nei John Kalekale e momoli atu ai lo whaanga o losa ma olua
whaafunga mai le whianga ali mo le manu lei purchase ia ma le sunga ia Iakopo. Ia o lo whaanga na ma whaamanu ianga na o le tina o ni ainga ia e mori atu. Wa fo il whaamana tuina o aso soifua ia sanga manuia pea o lua soifua ile ni iaso ia lolo fatele atu. O hana matautia malo. Soifua manuia la uftalenga soifua ina wha pefo le sunga lai TV ia pele atua. O lo maa ulunga pele au ina o le maasina ile nei tu maua pele o soifua lau le leifa pele lau tele o le au mafuta. Tala falava and a special grits to all the boys and girls. Malo hana. Ia. Mole atu le nganga whaaftai tu sai o le whailoa I mai. Ala I loa lava. Aftai tele lava I upu whaala I au foi. E whatalo whaatu le whatas mai o le sunga ya kene se setu. E lenga te leo ta vita ta wanu. Anu ia le tau song fau lau sunga leo a me se foi lau wo wha pele pele o le whaatonu. Lau wo. O lau wo. A tonu o le sa o lea. Le nei fiafi. Manu ia le porklame le nei fiafi God bless. Ia. Malo. Sa au no wha whailua I mai lau fionga le te a kontoi ina. Ta vita. Malo lava whaaftai. Whaaftai tele lava o le nafo Emanuia. Anga le leile atua a wale ni tau sanga fau I tiu te mga luenga o lo whenga iai. E whawhelua e atu foi. E le mafuta mai o se uso lea le whitalainga ia nonu sa alo tonga nonu. Malo manuia chief. Whawhtai le atua o le nei manuia. Ia, whawhtai foi le whatasi mai. Te pale and te pora le tuala. Malo also I fua manuia te pale. After tele lava I le whatase mai, manuia le tau sanga fau, le ngata I lea, o le whawhailoa I atu. Ia. Se I whaitau atu, ia. Le mafuta mai o le sunga ia uangalo atu le vaenga lea. And of course, our priorities and our commitment would never disclose unnoticed. If we are talking about 2021 election in Samoa, then my statements wouldn't be a lot worthwhile to go online and vote for whoever party of your choice, because I've heard that the vote poll is closing because of some faults during now and then. This is not a great way to collect and chase us from outside the country to place and tick that box for our choice. I may be wrong, but this is what I've been read and listened. Thank you. Yeah. Wangalo ya te o na ua. Whatalo whātu le mafuta mai o tali siaki. After tele ata pale tu sai o le whailoa I mai ia ma wha manu yanga fo I tu sai o tautua fo I ale ni whalewalesi. O hana matautia Chief NIT lata request please pese mauto tasi asuao o te leto e manatua a wika fiolai. Anyway. Tala tawanu Randy Group talo falava e lausunga Mr. Group. Malo so I formanuia whaaftai tele lamba I le whatasi mai. O tūlanga la ia, e pēr ana whai atu ana. Ona e pise I ua, o le manatua ina le aso na e whatapula aia, le sitalaina o I la tau mo le palota, e pē ona whaalia mai e sunga I le champini a whatato. Ai, o tūlanga whapea. Ie ane manatu o tā mau tūlanga ia pe ona fofoina le malo. Mai e tātou te fiu fu I lai koe kalue. E no tātou langona ma manatu. Ie ane manatu o tautua upenga o tātou langona. Ona ua uma ona pasia ma o le fo I la ua tu I pepa le malo. E whaangatai. Ia, mai o le mea monia. E pe ia ona saua I taimu mamai. Whaafetai o leo mawhai ona online the registration for the 2021 vote
election. Ai e pise I e fōringa mai ta ilo ia I nane ia ule I loa. Ai awhai o ta tala mai la le pālota ai online. So, o se fianga tele la lea. Ai pise I o le mea ana iai. Whaatulangana la o le vaenga whaupwhailea le HRPP. Ai fia pālota, alu sa moe pālota ai. O le fina ngalo lea, o le pāti le, te ia nei le tātou whinga malo. E whapea a iai alitanga te fia pālota, alu atu I sa moe pālota ai. Lea la uta tala mai la le lestala ina I lungo o le pengat whailangi. Ia. O se tūlanga e whaafteia le vai. Ai tātou whaalongolongo pea. E le lei o tau o le naela tala tātou. I le atonu e mame ona ai o fo I lai lungo le penga te whailangi. E pe e le sawa mai e le sau le updating o mea o lo tupul tātou atonu. O nā o ni mea e ele mana tu e le o ni mea o ngaonga e tele vave mai ai. Ai o ni mata upu ma ale whapea. Atonu e tau fia se I se taimi o na ana kose please brothers with Waina and susunga whaatonu o le la au e tasi e lua lanu o lua by the 5 stars to dedicate to the audience and your great service. Thank you. O lisi lea pese se lo fia iai. O te mana tua fai o te whaongaina fai a lea pese a o iau siva. O leanga e le umiana umatu whatunga ia stama o alofa. Ai maliu loa. Pise I o le mea ana e pele e te awana pese. O se tasi fai o uso sa ngā lue whaatasi fulanga o whaafifianga. Ia le lau whaailoa mai e sunga ia whatatoo. You can register online, but when visit Samoa, show ID you cannot vote from outside Samoa. E sa awala au ana. O lo tā mau pea la le whai unga lea le HRPP. Whaaftai o le umatala mai a senga le fina ngalo lea. E le si tala ai e o lo ai tau malele. I le online. I lunga le penga te whailangi. Ai once e ke fia whaawawina ai le mea ua e loto i ai wa laiona e le si tala. O nono winga e te malanga ala I Samoa e whai e lau e kisi. A lea lau whaamuna tu mai foi. Ia awane ngalo. Ona whaali le ID. Ai, o le ID le whata. Mo le whaaloano lama I le fasili o le atu vale. A umalana restala. Ona lafo mai le la to o la ta ID pe a whai uota le stala tu nei. Ia. O se tūlanga whaamaoni la le I loai. Lo lato whaamaoni. Il tau aveinga o lato tūlanga I o whaamatanga mai whafo. Ai whaftai mōr whina ngalo. Tanu wasa whasavaru masina mua. Manuia le tau sanga fōso I fōina. Pea soa. Whaamaro tau tuatunu. Whaamone mōre. Le pese lele lamba le koloa. Ai maau lamba I le vai. Manuia le whaasaunga. Le afiafi so I fua. Malo. Whaftai tanu wasa. E whaamanuianga. Ia. O le anganga fo I le nā ia I mātou umane ne tau tua. Ia tofu maua uma I lātou uma o lo mafuta mai. E te nane fo le lau te lenga o le atunu. Ia whape fo I malau fionga le laun fausia o lo mafuta mai. Ia whaamanuianga le atua. Mo le anga I atu I le ne tau sanga fau. E whafte telea. O le a whataunu ina lo finangalo. E le pese peona e talsonga ina. I se teimi o mua. O hana mantautia o mea le whekaui lea a le whainga malo stui. O le vau ia o pālota tangata anu moni o Samoa. Tusa lava pe le ono nofo I Samoa
au tangata anu umoni, not fair, yoi. Wa lewa le mea lea ohana, lewa tele. Mai e ale manatu. E se longa o sui le whainga malo. Ia. Po le a fo se tilo se whainga malo fo pe a whai o le a suia. Ia i le fo tūlanga. Le anga e pei fo i o le whainga palo tale ni e tunu. E mise lama i lanto o lo ngā lulue i ona i ofisa o le ni e tunu i fafo i malo i malo ese. Ia wha pe fo i la tangata o lana militeli o lo i ana vai ngā au i atunu i fafo. Matala lama le avanoa e pālota mai ai. Ia. Masalo te leilo i auto i New Zealand o hana ia wha pe fo i Australia. Ia po o atu langa o aia inga fo i wha ale malo lo i ate utou. Ia a o Samunda ai. Ele ai. E mkwa ile malu ilu ai le vai. E whatalo whātu ia meni pi ilua e lenga te leo o sunga ia mat se nafo lo mafuta mai. Malo whaafutai. O le fo mafuta mai al tumata ia ma puni puao seu tau vau. Ia. Ma ona suafa e lasi. Ia, whaafutai tele a ma puni puao seu tau vau. I le whaatasi mai. Ia, whai le leila lava ma le malulu o ni e fiafi. Ai whaafutai tele lava i le whaatasi mai. E le ngata i lea i o le whaatalo whaatu ia Perese Biliamu o lo Vili Schaffhausen o lo mafuta mai ma lo whaafutai tele a Vili le whaatasi mai. Rosa Bruce Pateriaka tinanga le lei awalofa ai to my dear sister Lei Burgess also 6th of January whaafutai ia o le a sa ili atu foi tūlanga e pe ona mo mia ana kose so fuina there's a website you can vote online but please check it out first beforehand. But it's a great idea. But I think we still need to train it to someone for your tick. And if you can, they don't concern about the money of people wants to vote, but can't afford it. Recorrect me if I'm wrong, but yeah, the website. And say forward my langa passport dear. I mean the now website. Yeah, on the olea e ale manatu. O tula fono ana wa leva ona tau fia ele tūlanga le HRPP o tūlanga i le pālo tātou lo nofo ese mai le tunu. Ai le fo ilau wha manatu mai e whatato o le tūlanga lea. Ai fia malanga lai Samoa. Le ua umauna e register i nei i lunga o le upenga twailangi. Ia whaali la lau ai ti Samoa le temi e te taunu uai. Ia ma wha mauni ai le vaenga. Ia ai o le a sa ili pea. Tangito minusi e awolo whātu ia Olivia Mawia. January 6, 38 years. Please, Paulo Malele. Touch me, Lord. Ia o whaftai tangi. O le whaila ua wha mau i lalo le tātou aiti le whalitua ia Vera. Ia tūlanga umai pe o na o tau whaatangi sia mai. Puni puau fono titau vau, tāna whailau whitalanga se fuena se ua o malama le malulu o sia mako pitonu. Ia, o le pūlo ua le palankeke. Ai o a fiafi wha penei. Ia o le
o le panikeke mafolafula ma le koko'a i oe ai salani la le peanut butter o waka kafiola ai whaaftai mo le whelo i mai o sisi foi le suafa o mapuni pua o seu ana le tamai ta ia Vivian o wika fiola e le ingoa palangi o le kamai kai soli ia e pise i la usa wai mai ngofa apea ai malo whaaftai o le aso i rola ma tātou pese more mana o ia pe tolu ea ua ia ona tātou anga ia tua i rola ia tātou nisia tātou porkalame pe on fofoina puni puao lau fesiri lava i lau fitelenga so fofoina e mawhai ona pālota mātou nei ele i matai ia ka fiolai ua leva on te tala le pālota i lo tātou tenu e pālota ai tangata ua atoa le ta ilua sifuru ma le tasi o la tu tausanga. Tama mateine, tala vau, ia ele i fai ainga, mai la tau fo ua fai ainga, ia mai la tau fo ua to tele ainga, ia e pālota. Wa leo toi pei o mea i ona pō ana mua, e na ua to atu to tasi le tātou tunu, e na matai lava e fai ale fai ngā whitwhilinga lea, mō sui a wai o lona pale mene, i tu tonu o lona mauta fono. Ai o tūlanga la ia e pe ona ua mawhai o na pālota. Ai a e fia pālota la, ia sa ili e oele au wala, e te alu e sa mua e whai ila o pālota. Ana kose, go to the government website, se uma ngā ka ua kalangoa o ngā maku loa lea, ia ua lelei. Walele whaaftai tele ana kose el fisoasoani mai. Mo meu nicknames, ia. Walele whaaftai. Leo o malama tu ia vaenga. Ia, pero o el tato pese mole mana mua le na. Ia usi mailola se lau, le whaafafonga, tole a foa, ia o le pese whaafulangona le nei, ia na e... Fena ngalo iai i le whaatalo whaatu le sunga ia ofa maa moe u whaata simai. Simai lan whaafonga whaafonga natule.
le ua tolu minute te ai nei le tulai fitu. Ia, a tonu ua whaamulia ina fori whinangala tu sai o pese na talo sangaina. Ia pe o na mana o mia. Ai, o le a soa lola ma le pese pe o na talo sangaina e le tamaita ia Luisa whaamausili. Ia, ai, mua i whaafeiloa ia tu le nganga whaaloalo ia i la tau nei e pe o na mafuta mai. Ai, whaatalo whaatua ia nganga e o iau. O le tamaita e o ne se pasi. Ia o sunga ia tā vita soli. E whaafeiloa ia tufo i le nganga whaaloalo. Le whaatasmai o le tamaita ia risi a lili o le fitu o le vau maoa. Fitu. Lili o le vau maoa fitu. Talo whalawa. Maa loro so i fua manuia i lau tau pa ia. After i tele lava i lau tau whaatasimai. Ia, o le a so e lola ma le pese le pe ona talasangaina e le tamaita e o Luisa Whaamausili. Ia, o alo whaanga momori lava. Ia, awa, ia, siona tuangani o lo whaamna tuina le so ona soifua. Simari whaafonga. Leia so mawana whai e lea tua Ai se ai o le nei aso malona taua Wa ato ai se si tau sanga wha au popo i lo so i fua Mono le lofa o lea tua Malana pule wha a so i fua Wai ele tangata wai o manatu mai ai Le tele o nei tau sanga wai o foa i mai Fohi le atua le vi inga le faa manu ma le faa fetai Aua ua ono mea matatau wai Emanuel was a whanau Emanuel was a whanau E wha Emanuel e tua Ilo was a whanau Emanuel to was a whanau Emanuel to was a whanau E wha Emanuel e tua Toa so whanau Ia, a tonu ua longo maua mai whaafonga Luisa ia tūlanga whaamanuianga e peo na ia ana ua mai atu ua leo toe i tūla manai minute le vaenga o lo toe ia ai o lo ia tātou porkalame fia whaatino Ia au whaifo isi tele mai o pese mole mana au le ni taimi. Ia o le a whapena ai ona whaatūlanga atua tātou pese whaamalulu atua i le vaenga. O le minute te ai nele tūlai fitu. Ia o le a soa i lola ma le pese na tālu sangaina le tumaita e ohana ma tautia. Ia usi mai lan whaafonga. Manifest
Ia, o le nā ua mai atu fo i le nā vaenga e pe o na tālasanga ina o hana ia le pese le nā songa ia mauto tasi. Whatatoo, we all know deep in there somewhere o loo discourage lava e le system tātou ono nofo I fafo Samoa e palota and deny our rights as tangata o le playing a critical role to keep Samoa afloat. But we keep on the flight someday. We will win. That I am certain. So, award whawaiwai ai palota. Malo whaftai champion to sai o whaasoa mātango whielea, sa o le leia. Wale no fo e fo I le tūranga e whinau pēr. Whatalo whātu le mafta mai o le uso ia pale mia alala toa. E le ngata I lea ia o sunga ia sifa lome o lo mafta mai. Ma lo lava le soifua manuia whaftai le patsi mai sifa. Ia. E ngata I lea o le whawhelo e tu ia tā vita ia kopo. Tālo whalama. Maro soifua aftai le mafuta mai puni puao fonati o tele ita o tele fa u foi malo aftai o le wa sful martolo minute te eneli tu lai fitu ya ai la fa nga solo pe ata to pe se mol manao ia ona ele va ia tu le to a to se tu la ta tu ia to no le ale mai foi por kalame o foi no ne ia so ona ua manatu tu foi o to finala pe on fa ali pe se mol manao e us melan fa fonga al sunga ne ia tan wasa ia ma le PCP ona e tal saina fa malulu atu ana vai anel fa fonga mai le fionga I la on fausia le PCP ona tal sangaina ya o fiwa tau sa ili atu le la au tasi ai luona fua ya mai a lo fa mal 5 stars ya atonu na pawai ai longa na tu ane I lunga le YouTube ia na PC ia o te ta ua ia o fatunga PC fowa sia li ai le mariu ia ai o le arfina ngalo e to sui mai si PC e o na matu fatunga ina tu fo ile ia us me per fafu Pe o fea o le nei lalo langi te au mauai te mana tua lo atu nu umoni se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai ele tu e fai mo tofi Hoe Samoa o le ponga yo lo uatamai o te
whaawhetai. O au tumanai au anga whaalolo so o se tangata. Lea la leo lo umita mita, penina oil le Pasifika. Lo whaawai ia tumau, lawanga nuu ia uumau, ia whaawawau. Salo wa fa maliina fo il finangalo e la ufionga la on fausia la ufionga tanvasa e tu sai o pese foi na etalo sangaina e fa talo fa tu le mafta mai o songa ya milo le leisi wa o fesolai ma lo so fu manuia milo ya fa afta tele lava ile fa tasimai manuia tau sanga fo e lenga tele o le fa feilo e fo ile fa tasimai o le fionga fa fioli fionga ya te o matavui Christian Kelsall talo falama i la ufionga ma lo lava le soifua manuia ma lo fo ile ono sai faiva matiu te ole ne yaso ya antonu ua fai foi malo longa ya i lo to tulangi ya ale fatisimai mo le toelenga nga faaftai tele lava ya manuia tele lava ale fa sausaunga ile nei po a lenga tele o fa feilo ya tu ile fatisimai o sunga ya tawanu nga toloai talo falama tawanu i lau talenga tawanu ya lau to fal to ma lo lava le soifua manuia aftai le mafta mai le nei po ele tautua al si fonga o le tai au fou ya aftai ana o si mai rola fa fonga ya o le pesele nei o le a momoli atu ya vi inga lava o si o tatou motu tele i sala fai ia tātou te mita i usi mara whawhonga. Ina foi sala fai o bote, te parila tu a sibio polo feo te iloat, ela ola au ne au le dono. Sua
wa ia tupea ia pese foi pe on tar sangaina el pa ia o le au mafuta mai le nei po o le ua luasfulu ma le 5 minute te ai nili tu lai fitu ia whaafeiloa e atu foi le mafuta mai o le sunga ia tele fia tangata malo lava le soifua ma le langi mama whaafte tele lava il whaatasi mai ua feiloa i mai le fionga le whaare fiori te o matavui Percy whatalo whātu lau whatalenga se whoina ma le mamalu o le laulau aftai mo le tautua mātango fie ma whaasoa le mo tātou uma manuia le fiafi malo whaafte tele lava i lau fionga i le sau noanga whaafeiloa i fo i pe una ua māu atu ia o le vi inga le mau le tua pe a whai ua whaamaliaina o tō whinangalo i se le a fo i le nei fale wale si a wale tautua ina o pa i o le atunu e tenane fo i o auto fionga ia i foleanga le leo le tua manuia tele ai fo fuanga whaai o le nei aso se ia o le teimi o whainga malolonga whaaftai lofa tele atu ia o le a whaimaluru atu rosa i le pese pe ona e talsangaina o le tina le leile pe ona e whaaleo mai ia o le su e atu pese a Bruce Pateriaka ia o le vale leile iai ai o le a momoli i tūlanga e pe ona saunoa iai ma mori mai el finangalo ia whaamanuia tuaila so soifua o seu enlona o ali mole manu lei purchase ia o le atoanga fo i ona tausanga ia i le so ia whaafuloa pe le atua le soifua manuia ia awa le lumanai e le ngata o le tautua ina o ainga ia e kalesia fo i manuu ia usi mai lan whaafonga lei o le pesele nei mole atua i whaamanuianga mo la soifua ia mai ia Rosa.
ua toe lua se fulma valu nei minute ona tale o le tūlai valu mai tauina ia ua toe se fulma le ono nei minute o lo toe o lo tātou porkalame lua se fulma le ono minute o lo toe o lo tātou porkalame ia ai o lo o tū mau pea ona whaatupula ia pese mole mana o le teimile nei ia ua le mawhai e ona tango fia nisi foi o porkalame pe ona fuafuaina ia ona e manatu tele lo tātou mano nofo ma le au tō whinangalo e pe ona momoli mai ia o le la o le aso o iloa ia ma le pese na talo sangaina e le tina ia tangi tomu nusi ia au alofa atu ai mo na ionga ainga ia teina ne fo i o le pa i o le atunu o lo o fita fonga ia le pese le nei mai le sunga ia King Whaipopo ia po le sunga ia Malili ia o le Touch Me Lord usi mai i le whaafonga. Sometimes I'm weak, sometimes I weak. To the spiritual war, while I fight for Jesus evermore. But I'll never give up, even the sun will come down. But I'll still stick by you, Lord, to prevent me when I'm war. Sometimes I'm weak, sometimes I weak. To the spiritual war, while I fight for Jesus evermore. But I'll never give up, even the sun will come down. But I'll still stick by you, Lord, to prevent me when I'm war. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes, you can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more strength. And I will go and spread your word to every nation around the world. Te vai vai ai, si tai mi o te malo ai, a o tawe fa ale nganga, o Yesu lo tu fa o la tanga, ai o te le fa vai vai ai, e una mole la ila uva ai, ai o te bibi ibe ia Yesu, o ia lo sao ale mu. Mi o te vai vai ai, si tai mi o te malo ai, a o tawe fa ale nganga, o Yesu lo ku fa o la tanga, ai o te le fa vai vai ai, e una mole la ila uva ai, ai o te bibi ibe ia Yesu, o ia lo sao ale mu. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes, you can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more
and spread your word to every nation around the world. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes, you can see everything. Fill me, Lord, with your Holy Spirit and bring me more strength. And I will go and spread your word to every nation around the world. Touch my hands, touch my feet, Lord, welcome me. Speak in my heart and open my eyes, you can see everything. Whawhia whianga mātanga o whia mai sunga ia Malele Paulo ia po lona suafa fo ia lau I loa ia King Whaipopo ia pe ona mori mana o mai fo ia iltina ia tangi ia le nā pe ona o mori nā to wād whaamuri e not whinangalo e tenane fo e o le whaafonga anga le atunu o lo mafuta mai whatalofa atu I le whatasi mai o Lisi Navaes ia le ngata fo I lea ia o whatalofa atu I le whatasi mai o le whaletua ia a Nella Stalin mālau lama le soifua manuia Nella tono le nae maulunga pēle au ina o le masina e lo soifua whaaftai tele lava I le mafuta mai ia le ngata lea o whaafefianga so I whiwhiloi tālofa lama whaafiloi e te fo I le ngang whaaralo le whaletua ia vao lo tam tālofa lama mālau le soifua manuia e te o le whaletua e le ngata lea o le whaafiloi ia Malo Style Home Bakery tālofa lama whaafiloi e te fo I le ngang whaaralo le te lainga ia whaamoe tau lua so o alo H.A. Ellie Wilson ia mua whaeloi mai fo I Manuel Tasong fo I lau sunga le fonga o le proklame whape fo I lau whenga runga malu ai momoli ato lo whaanga I si au pani popo o Camilla I Hawaii pese whaamone more ngongo sina to ala to e teru ia wale lei o le a whataunu ina lava pe o na vangana whatelai ia lau tō whaamoe to sau ia tūlanga ai whaafte tele lava mo le mafuta mai ia o le ua mai tawina to e luas fulu ma le 8 minute o le tātou mafutanga whaafeilo ia to e fo inisi o le atunuu ua o le maua o tō suafa o na ua televave fo I le alo le computer a whai tele whaafonga mai o whaafeilo ia atu ia le ua whaalau tele atu se whaatalofa ia o na ua sawa fo I le alo le computer I runga ia maavatua I o tō suafa e whaatalofa atu afte tele lava I le mafuta mai saunuanga whaaftai mai a le whionga ia li mo le manu lei Burgess a li mo le manu ia a lei loa lava e le tau whaafitaia le au nanga ia o whaamanuianga fo I mo le moli atu ia o winga lava nā o le soifuanga tātou te tau whai langona whaatasi le whaanga e tia mo le anganga whaaftai o na o le pule whaasoifua le tātou tamā o I langi ia ua maua I fo nei aso whaapitoa ma aso tō pito whaitawina I soifuanga o tangata ia le fo I la ua whaapena I nei lau whionga ia tainane fo o le sunga ia Josefa ia e pe ona whaamantuina whaatasia I urua aso I le so ai whaafte tele lava I le whenangalo e pe ona whaalia whatalo whaatu le mafuta mai le tumaita ia whei talo whalama whei mahalo le soifua manuia ia o le aso I lola ma le pese pe on tar sangaina le fiong le te akono toia ina sunga ia ta vita tau anu si ma le whaafonga
solo solo mai si lotu e faali o le mauta ofi a ua mautu le faava le upumoni ua toila no ai se odi solo solo mai si lotu e faali o le mauta ofi a ua mautu le faava le upumoni ua toila no ai se odi Ya atonu wa famoreina o finangalo lau fionga le te akunu tue ina e tu sai o le pesena e talo sanga ina ya le fai lau o mai tau watu i costumes atonu o tautanga i mai ai le ata o le au whaafia le nana background na tuai le pese ya o te lea le swing o ia vaenga ya e tau fai ana o ia se leo ma se upu ma se tala le anga ia atonu e pole ase sila ma iai pe ua manei ai lau tau tangai ia ai le manatu ai o ia o le namu Samoa e fatalo fatu le fatasmai o se tasi fe o sui o le ni au nanga le tumata ia mai na fai ai o feilo ai mai foi faftai tele lava mai na tu sai o le feilo ai mai ia ina ne i mave umar tatu temi a o si fa silanga lai titi ia o wa polo ina ma fa mana tu mai ele feilo tusi fo o le ni o nanga si o fongo le tai o fau ia ma le sao fa inga na tatu au ngā rurue ia na tatu fonutanga i le aso a tai au i le tu lai fa nai talo ina atu ai le tatu fono ia o no le tatu mata fono mua leo le neto sanga ia au na tatu fa marolo si ma iai ia tatu te la fo aso ma iai ia wala fo i le fatunga ma fata auto se ala fua ona tatu o unanga ia wale neto sanga ia fa mna tu atual tatu fontanga le tu la fa i le aso ata ia pe au dia i le pule lofa fa soifua anu tatu te pa au le langi ia usi mai lan whaafonga ia o le isi nei tātou pese pe o na tālu sanga ina fo i le pa i o lau mafuta ia le tamai tai ia puni puau ia usi mai lan whaafonga Sala if ngaula
whaaunu mamau pio le tunga mau Taua le puane anga noa lau tai mane ia le loa Manu fe ai o le vasala loa Masalo itani ui o le lofa Au lili le vanu fufunga mai fo isarona Le lofa moni e lusu abai Fetufa ile la o ai Longo itino lona manumai Musue iangi malema sangi itonga La pele utama susua leofa Tafeifo iyo langona Otofanga mali mana onga Toi 1 minuto no tale o le tulai valu mai tawina toi sfumare fitu minuto lo tutoi o le tatou porkalame ia e wha malulua tu wha amue e pise i mātou te leo māua i lunga nei le YouTube ia le pese le nā o le ngongo sina o lo o usuina ma whafonga ina e le sunga ia to ala e teru ia e pe a wha lo finangalo manu o toi na o tātou temi ia e seisi pese te finangalo iai ia e momoli lele iai e lo whaanga ia mole tinao le ainga o lo o malamala i pea i nei vai tau o le soifuanga ona o asi singa fo i whanau ma ainga ia pe a tusai ma lo finangalo ia ona toi whailo mai lea manu o lo o tutoi nei minute malenga whaaloalo lama whaamoe vai ane fo il whaafonga anga Samoa o lo fita whaafonga mai e pese i o tūlanga e o na yeile nei pō ia o nei ua le mwhailama o na o atu i tūlanga e pe o na tā pena i ai porkalame e fuafuaina e mese o le tātou porkalame le o le sa afi el whai oa o na ua whailama fo isto tele o e na tālo sanga mai pese mole manao ia ai e pisa i ona ole tali pea se toe a mai o se finangalo o le fitalainga ia wha amoi se isi pese sui ai pese au lofa fo i tina ole ainga. Ai e pisa i olea wa maua atu si
vaenga le tawa ona whaile le pe ese manatu iwa ina le ato to le taimi. E pisa i o le tele leo swinga o tūlanga o la ei e mamalu ai whawhiawhianga le atunu. Ona e pe e whoringa mai ma tangia i le wa ai. Ona ua me i ese fo ile tātou anga nuu ma tūlanga o le teutawina o la ei o tamai tai fo o le a sau noa ni tāua lunga po tūlanga whapena. E pe o le ua vai i o whai le isi tū pālea o li le pe i tāua e tātou o ni o tātou uso fo i tūlanga whapena atonua whae te fo i so ona tautala i ngangana ina ne i lafo mai se whaase ai le ni au unanga. Kala peli whaaftaim wha malo mo teimi whaamnoina tō whaasoi foina a wala wa le tautua ino le atanu malo soi fo tautua e mese foi le whare tua i le aiti vira manuia le afiafi whainga malo longa aftai tele lama tala e tu sai fo i o i e tūlanga e pe ona sa unoa i ai ia mo le atu fo i le angang whaaftai ona le maafta mai ia ma le sao tāu e pe ona whaailoa mai pe ai le teimi ma le teimi e tu sai o proklame tala noina. Ia, ai pe ona tau a watu se vai vainga foi. Ia ona le lai mai tau ina atu le atalea. Ia tātou ula nifo i e whao ngā mai. Ia pe o le lai mai tau atu. Ona ua sawa i luma foi le swinga. Masalo ona o le manao o o lo fausia ia vaenga i le seleni. Ia a o le tausi mamalu ai i tūlanga e pe ona iai le mātango fie foi ma le tāua ma le māua lunga i le anga nuu Samoa ia le foi i tu ai ngā ula o le tātou pa Samoa. E lau pai mai tau atu a wā o ula nifo ia e whau i nifo o pua ai vāo vāne le whaafonga anga. A le lau o mai tau atu ia o paipa fo ia PVC ia le ua masalo o paipa balu i nisi ia po le se fulu i nisi ia ua fo ua fai ei ula ni fo nei aso tanga ile le ia la i sisi taimi le ata o e pe ona mai le peselen tal sanga ina mai le sunga ata vita tawanu ia e fai asi fa no fo i tūlanga o ia vaenga ona wale o atangia mai e se tūlanga ma malu o ula le atunu ia wā o le tui pai le ta o le ula le tamari o le ula le pi ta o le ula nifo sa fa pitola o le ula le manaia o le tinu masala alela e pi ua whaonga tele nei aso. Ona iei leo, ona e pise i ua whaonga e tamali i matau pou e whao i teimi e o whawhiawhianga pe tau alunga ai pe mo e ai se taalolo po le alama. Ia le la ua vai atu. Ia pe ua haru whaasolo atoa malei tu pāwali. Ia ua te lea le mei ese o tū mamalu maanga sa māua lunga ai le anga nuu. Le foi la ua vai atu le nei temi o talangona ia le whanua noa ono tūlanga e pe una ua sui ai a mea. Ua leo toi ai ni e ata mamai e whailea tofi ma lea whaiva o le turi manu ai vau. E sa ili mai ei la ia vaenga ia o e whau ea tātou ula ia. Ia lea la ua whao ngā le paipa le pālangi. Ia e pise i ua a whakasi e le whainga o le ula. Ai atonu e whai malui. A whai fio o whaafonga mai la tō o lo ngau si eia mea. Ia, whai mamalu mea le tātou atunu. Ioi, o lo o maua fo ea i tua maota ma ta wha maota. Ia pe a whai fo o ni mea tua o lo whawhanga. Ia a ua iai la, ia ali mai ei nifona. Ia, vai le teime wha alaloi. Wha putu lelei.
whai ia ula na tātua tunu. Nei lo le whaatau mai o ia. Ia o le namu sa moa. E o fo lai le pese le na wha manatu mai nei e whatalenga ia wha moe taulua. O sio nā fio anga tonu na tupu ai le pese lea. Na whatu mai ai le pese lea. O le temi na wha aliliwina ai le tuspa ia. Wha aliliu mai le fio anga o le whatalenga ia wha moe taulua. Tau tala fo i mare wha e tete ia ina ne i soli ele ne ia unanga ia le pa ia mare mamalu a fio anga. Ai na e sila fia umma e lo tātua tunu le fio anga o lo tātua tunu na wha aliliu wai le tuspa ia. Ia le lai pi mātele na wha ingoa na pepese e wha peo talane o le whale mai. E le e lo se whale mai o le whale vali. O le whale ni o au tafa o le vali le na o le whale vali le na. Ia e nofo ia nai misionari manai to ino le atunu i le paolo la au. Ia mawhaila lantu ngā luenga whitana o le wha Samoina o le tuspa ia. Ia lea au o li liu wae o le whale tonu o le whaalongo. Nā lai e whapea i o le se whale mai. Ai lea i o le whale vali. Ia e lango atu fo i le whamanatu mai o le whitalanga ia whaamoe. Lea ngai a ti ngā fo i lona whinangalo. Lea ngā e pe o mea sina ia lona fioanga. E pele lona manatu ma lona mawhauwhau. Ia ai e whatalo whatu le whatasmai o le tumaita ia ruta tu mema tui mika. Malo lava tu mema whaaftai tele o le nai manuia. Sanga manuia pele tau sanga fau. Ia e whaaftai le whatasimai. Ia usi mai lola le whaafonga whaamoe. Ia a whaifoi o whaafonga mai. Ia le tausi ia Camila. Ia o le pesele ne mori atua ia lo whaanga o le toi ina. Ia i lo au mawai. Ia i Hawaii i le nei vai tau. Ia a ua mafuta malisunga ia etu. Etu eni mo le whatua ia Ausa Jennings nuu. Ma lolo se fua manuia diken. Whaaftai o le nai manuia. Ia a lofa tele atu. Whaaftai le whatasimai. Sima le whaafonga whaanga. The sea, so far away, so far away. I can hear my sweetheart crying. She's crying for me. She's calling me. She's calling me. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. I love you so. You're so far away from me, but I return to you. Just wait for me. My sweetheart,
always on my mind. Even Ia though o se mai pēr we're whaafonga far apart, i le pese pe on tal sangaina i whatalenga ia whaamoi ai ona ua le toi ato toa place for you in Ah, my heart. se furu minute o lo te toi o le tātou porkalame. Ia e pe o le ua maua atu i whinangalo foi o nisi o le au mafuta e me se foi o wo mamai o le ni o unanga le tinaia ana e tena ni foi le tinaia tangi. O te fiasoso atu i au tawhara o whatalenga su fuina pe se avano o le sa awhir whai oa e tātou talanoa i nai le mata upo i winga le upu na whonga ina mai e le sunga le whaatonu le isi ana po me puluvanga. O te fia mara mana matele le whaamaina and how we use this word in our ways and whether it's necessary to use and acknowledge our language and the name of God that I've heard so much by it. Thank you, just wonderful. Malo, whaafatai. Ioi, o na ole upu lava na whaasoa mai se isi fo o te tā ua lea tamā o le polo fesa o le anganu. Na whaasoa mai ai a mātou. Ia e pise i la ona o le whaatonu o lo ngafa ma le talanoa ino upu te tasia e anga i ai le kalama o le ngangana tātou. E pise i o le a uto e talanoa i le whianga le whaatonu ona o te muso fo i e toi o malosi le tūlanga lea. A e pise i o le puluvanga ia ona e le whenga inga tuai atoa tatele i ele so o le tuspa i la te whaitau e pise i o le whaonga ina o le upu i e pi e whaailoa ai le maua lunga o le alofa o le tua na ala mai a keriso o ia na te puluvanga ina o tātou leanga e pise i o le whaasoa le na o le ua tamu whai au i loo malama i te tusai o le whaasoa mai le foi tangatai longa o le tātou anganuu. E pe fōringa mai la o le mafuanga o le upu lea Samoa o e whangongota ma whai mai le meo le vanga. Ia e pise i o nana maua i le saunoanga le whaatonu. Ia e maua i Samoa le vanga. O le mafuanga fo le nao le iai o le upuna Samoa o le vanga. Ai o le vanga la o le au ainga e pe o le whingota le o le tuitui. E pise i e fōringa mai e umi atu te isi tala o le vanga. Mai mā tuitui a tele nei lo tala o le tuitui. E fōringa mai la e whaila si ma ale o le avifonga a vea ina i fōra a vea i lunga o le vanga nei lo le tuitui. E pe fōringa mai la o le nai whao ngā i e tangata Samoa le pulu. E kawai o la tō lima awani manu anu amala vevea i le ma ai o tala o le vanga. Le nālai a vea i pulu i aloi pulu. E whai mai ai i lunga le vanga. E pise i la o le au ngā o le pulu e la vea ina mai le lima i le lavea. Ma le mātuituia ina ne i ulu fia e tala ni o le vanga. O whaongaina le upuna o le nini o le tumutumu o le tala o le vanga. E pea ona sila fia. E whaingo fia na ngau. Ia ona ulu fia i le o le ao le tangata. E pese i la o le pulu. E whaasauina mai ai a ao o e la tu te whangota ina lea whingota. Ina ia awane i la lea ma manunua. E pe fōringa la o le ai mamao le nā tamana whaaliwina le tuspa ia i le alofa o le tua e ala mai a keriso. O ia na fio mai e maliu ma toe tū ina ia mā ngalo e o tātua ngasala. O whaingoa ina i whapena, o whatusai nai o le toto ma le tino o keriso na whaamalingi ina ma whaamamomo ina ia e whaasau ina i tātou mai le angasala. Ma whaamangalo ina i tātou. E pe o le maualunga le nā o le ia e mo le whaalautele ina i vaenga o le kalama. Ia a tonu e whenga ia ma le whionga le whaatonu. Ia e pe o nau o avatua whapena i na ua toe tasi e le teimi o le minute o lo toe. Whaaftei tele atangi e tusai o le langolango mai. Ia e pise i o le o tūlanga ana na i eile whaasolonga mai o ula le tātou tunu. Tēnu masalasala o le ula le manaia. O le tui pai pai o le ula le tamari. Ia
a ole ula ia le tula fale o le fa solo e pita yani ia ua solo fa solo a to ile ni vai tau o le ua o mai le te me fa tapula ina o le tato por kalame fa malulu to ile to fa fonga anga sa moa ai mo sao ua mo moli mai e lo to pa ia malu to malu nisi fa fina ngalo ele io ai ia se tango fia ele ni o nanga vai e fa malulu atu ai le vaenga ia ai o se tai au mua ia ele manatu le alama te mitatu tal noa ma fale ina ai ni mata o fa soa ia e mole nei lava po mole to ele nga fa afte tele lava ona o auto ta ui te mau o ta tala mai o auto to fa ma auto fa auto tanga le ua mau popo ai ma i o manui ai le ni o nanga ai ma tot fa malulu atu fo ya se a lewo le ni o nanga e se upu fo wala vale ia a o se la fonga fo wala tau tamali i lau tau fa fonga anga samoai ia yele manatu ia vai vau ia i lau tau fa tupu ia ma ia awani popona le toa i lau tau fa tau tanga ia tau pa au ma a inga e tenane fo o tu le toa mo lau fo i loloa ia le fina ngalo malama fo i au finga luenga pa ia le tua e fale i le fale o le tua lo tu fina ngalo pe a fai o le tau la ulu le mato o natu le nei po ai mo le nei lava a fiafi mo le tatou maftanga ia e fafta ia tua i le na vaenga o lau tau lango mai a o au tau o na le nei o le tatou insinia i le nei po le faletua ia vira su ala lo ulu fata se mo lau tau o na le nei o soi foina se tua sua ma te fatou fa soifua atu Samoa soifua mai e manuia le po